Krüptoraha Liit tervitab kõiki teid, kes te siis täna on siia tulnud ja kõiki, kes siis Zoomi vahendusel meiega ühinenud on. Mina olen Silvia ja mina aitan teil täna teie küsimustele vastused saada. Ehk siis, kui ettekanded on tehtud ja teil on küsimusi, siis viibake minule ja ma toon teile mikrofoni, sest vastasel juhul inimesed, kes Zoomis on, ei kuule ja ei saa aru, millest me räägime. Ja täna siis tulebki arutlusele krüptofirmade tulevik Eestis ja täpsemalt siis just selle uue rahapesu ja terrorismi tõkestamise seadusemuudatusega seoses. Et mis siis täpsemalt muutub, millised on selle tagajärjed, millised võiksid olla lahendused. Ja meiega tulebki siis sellest kõigest rääkima esimeses pooles siis Rene Lauk ja teises pooles siis räägime blogianalüütikast koos Barbara Halasekiga ja see on siis inglise keeles. Ja esimesena ma palusin siia Eesti Krüptoraha Liidu juhatuse esimehe Raido Saare, kes natuke omalt poolt ka antud teemat sisse juhatab. Tervist kõigile, kes te Zoomis olete pidanud kannatlikult kannatama. Meil oli probleem, ajalooline probleem Windowsi ja Maci vahel. Me lahendasime selle kirve lahendusega, et filmime otse ja saadame filmitud stseene saadame teile sinna arvutite ekraanide peale selle asemel, et teha seda nii nagu Zoom on välja mõeldud share screen'i, see päevana, aga vähemalt esimeses osas. Teises pooles, kui Barbara Halasek tuleb rääkima meile, kuidas reaalselt on võimalik lahendada neid küsimusi, mida Rahandusministeerium eesotsas rahapesu andmebürooga üritab lahendada analoogvahenditega digitaalmaailmas, siis reaalsed lahendused on tegelikult olemas. Eile oli meil kohtumine Rahandusministeeriumis, kus meile tundus, et hakati juba aru saama, millest me räägime. Tundus, et inimestele jõudis kohale, et on olemas lahendused, aga nüüd ei ole aega. Nüüd ei ole aega enam nendega tegeleda. Nii et seadus tuleb vastu võtta nii nagu on. Me ei olnud rahul sellega loomulikult. Ja me saime tegelikult nii kaugele, et meile öeldi, et okei, pange homseks kokku siis kõige valusamad punktid. Sõnastage nad nii, nagu nad võiksid seaduses teie arvates olla. Ja me reedel arutame, mis saab. Äkki me teeme midagi. Meie 28 ettepanekust, mis me tegime muudatusteks, öeldi, et mõned ikkagi läheb arvesse, mõned asjad ei tule nii, nagu oli selles algses eelnõus. Aga nagu mulle jäi mulje, siis meie peamised punktid, mis tõenäoliselt lõpetaksid virtuaalvääringu teenuse pakkumise kui sellise Eestis, et need vist ei pruugi sinna jõuda. Edasi on Riigikogu, edasi on lugemised ja eks me vaatame, kas meil õnnestub natuke digitaalset valgust viia sinna maailma või mitte. Kindel ei ole, aga me teeme endast kõik oleneva, sest meie käsutuses on teatavad väiksed ressursid. Ilmselt me pöördume oma liikmete poole, et koguda suuremaid ressursse, sest kui meil ei ole virtuaalvääringu teenuse pakkumist Eestis, siis ei ole vajadust ka enam Krüptoraha Liidu järgi. Ehk siis meie jaoks on see konkreetselt ellujäämise küsimus. Üritame teha seda loomulikult piisavate vahenditega. Aga nagu te olete ajakirjandusest lugenud, siis riik on huvitaval kombel hakanud käituma kergelt nagu PR-agentuuri juhitav täniskontrool. Kõigepealt kallame vastaspoole jamaga üle, räägime, kui halvad nad on, et kui me lõpuks kehtestame sellise seaduse, mis neil jalalt ära võtavad, siis avalikkus arvab, et paras neile. Nad olidki pätid, tulebki mangi panna. Meie teame, et Eestis on piisavalt palju selliseid ettevõtteid, kes on teinud investeeringuid seaduslikus õigusruumis ja kindla tahtmisega valdkonda arendada ja pakkuda seaduslikku teenust. Me oleme eelmise aasta 1. juuliks viinud oma ettevõtted juba kooskõlla uute tingimustega, mis olid igati mõistlikud tegelikult. Sest selles eelmises või kehtivas seaduses on ka teatud selliseid nüansse, mis võiksid olla paremini sõnastatud, aga need jätsid meile siiski hingamisruumi
ja need ettevõtted, kes tahtsid, need suutsid ennast viia tingimustega kooskõlla ja meie arvamus on selline, et me seda eelmise seaduse mõju ei ole veel isegi näinud. Eelmise aasta 1. juulist pidime me olema sellega kooskõlas, nüüd on natuke rohkem kui aasta mööda läinud, ühe seaduse hindamiseks on see liiga väike aeg. Aga nüüd selleks, et rääkida, mis meid ees ootab, juhul kui seadusandlus, mis kannab ilusat nime, rahapesu, tõkestamise ja terrorismi, tegelikult kohutavalt pengi nimi, ma ei hakka seda ette lugema, aga seal tagumine pool on selline, mis ütleb, et ja muude seaduste muutmise seaduse eelnõu. Me ei muuda ainult rahapesu seadust, vaid kes ei ole võib-olla kursis, siis selles eelnõus, mis saadeti kooskõlastamisele, muudeti ka riigilõivuseadust, mille järgi virtuaalvääringu teenuse litsentsi taotlemine riigilõiv on 10 000 eurot. Iga muutuse tegemine, näiteks aadressi muutmine, ükskõik milline muutmine teie tegevusloas, mis on kohustuslik teha loomulikult, on 4 000 eurot. Ma arvan, et Rene räägib asjadest täpsemalt, aga ma ei teagi teid rohkem, ei tuleb kinni. Kutsun siia lavale Rene, kellega koos me eile istusime Rahandusministeeriumis. Rene sai seda sama emotsiooni, mis minagi. Ja ma ütlen, et tegelikult see õhkkond meie koosolekul eile oli konstruktiivne. Aga jäävus oli lõpuks, et nüüd me ei jõua enam midagi teha. Okei, palun Rene. Aitäh! Tere õhtust kõigile. Meeldib näha, et ikkagi on inimesi, kellele siis tulevik korda läheb, et liina võtta. Aitäh Silviana muidugi, et sa panid nii ilusti selle kohustuse, et teised küsivad, meie vastame, kõik peavad vastatud saama. No pressure at all. Aga proovime hakkama saada. Ja tõepoolest Raidoga koos mina eile seal Rahandusministeeriumi kohtumisel olin. Kokkuvõtvalt võib-olla kõige positiivsem noot tuli ära sealt esimese minutiga, kus öeldi, et riigi eesmärk ei ole sektorit ära lõpetada, lukku panna, aga ja siis tuli kõik see muu veel sealt järgi. Et ma niimoodi oma soovunelnud jään sinna sellest esimesest punkti kinni ja mõtlen, et ei jää. Püüan siin vahepeal natuke eest ära olla, sellepärast mina teid ei näe see prorektor või see nii hele ja teie ilmselt ei näe seda, kui ma teil siin eest lõpetan, aga proovime hakkama saada. Ühesõnaga minu, kes ma olen, miks ma üldse olen, et mind tasub kuulata. Rene Lauk on minu nimi, üle 10 aasta ma olen siis erinevates ministeeriumites olnud üldiselt õigusosakonnas, kirjutanud eelnõusid, olnud seal juures see juriidiline ekspert, ehk siis hariselt olen jurist. Ja see võiks mulle anda mingisuguse sellise teadmise, et kuidas see õigusloome protsess käib, kuidas kaasamine käib, mismoodi peaks seda asja põhjendama ja mismoodi siis, mis see lõpuks välja peaks olema. Ja alates siis 2017 oleme seotud krüptoga, ehk siis sama Oblicity, oli see ettevõte, mille me lõime, sellel hetkel, kes teab, oli see nii-öelda igobuum, ehk siis me neid juriidiliselt nõustasimegi, kirjutasime vastavaid lepinguid, õiguslikku raamistikke. Ja sealt oleme siis nagu edasi arenenud, juurde on tulnud krüptole suunatud raamatupidamine ja kuna krüpto on ja jääb suhteliselt sellise rahapesu riskiga seotud valdkonnaks, nüüdseks on juurde tulnud see pool, et me tegeleme ka, pakume seda varianti, et ettevõtted võiksid ennast turvaliselt tunda, et rahapesu pool kaeta, siis teemal ohvitseri poolt kogu see juriidilised kaartamised juures on. Eks te ise otsustate pärast, kas tasub mind kuulata või mitte, aga et tead ma oma teadmistega umbes tulen. Nüüd näete, ma alustan oluliselt kaugemalt kui see, millest nagu alguses öeldi. Ma alustan päriselt ka ajaloos. Ja alustan sellest, et ma arvan, et see oli mingisugune esimese kursuse õigusfilosoofia aine, kus äkki öeldi, et seadus iseenesest ei ole mitte midagi muud kui hulk mingisuguseid keerulisi lauseid, mida mitte keegi lugeda ei viitsi. Ilma kontekstita see asi ei tööta. Igal asjal peab olema mingisugune kontekst, et ta korrektselt töötaks, ta peab olema ajalugu, ta peab kuskilt arenema.
Mina olen selle siia nüüd natukene välja kirjutanud. Miks ma olen toonud sinna teisele poole panga või panganduse? Kaks mõtet. Esiteks jah, esimesel pilgul peale vaadates pangandus ja mingi osa krüptost ju on mõnevõrra sarnased, aga teine oluliselt suurem põhjus on see, et Eesti riik üritab krüptot reguleerida sarnaselt nagu pangandust. Ehk siis samad struktuurid, samad põhjendused ja sama mingisugune järelevalve funktsioon. Tõepoolest, võtame selle panganduse siis ette. Siis esimene tegevusluba oli 91, natuke võib vaielda, et milline see nüüd Eesti esimene pank oli, seal tuli üle neid Nõukogude Liidu ajast ja nii edasi, aga umbes siis ta oli, Eesti Pangaliit tuli kohe järgi aastal 92. Ja siis oli aastal 96 Eestis X-pank. Päris ausalt, ei ole kirjaviga, ei jäänud sisse kogemata. Otsisin, et palju võiks olla, ei leidnud, helistasin täna Eesti Panka, küsisin. Tädi otsis tükk aega ja ütles, et ei tea, liiga palju. Jah, nii oligi. Mina olin selleks ajaks 10-aastane, et ma nii väga täpselt ei mäleta, mõni teist võib-olla juhtub rohkem mäletama, kes on seda reaal pank näinud, siis täpselt nii oli. Iga nurga peal oli oma pank, iga musta kohvriga vend või siis vahetas valuutat, laenu sai poe tagant kuskil putkast ja nii oligi, see töötas. Mul just sõber tõi välja, et Keila pank oli poe esikus kuskil või mingisuguse kohal. Ja see töötaski. Ja kui nüüd vaatad seda ajalist nagu vahet, siis järgmine asi, mis ma välja toonud on 2002 alles. See oli päris pikk vahe. Ja kogu selle ajal see turg kuidagi töötas, ta reguleeris ennast, ta sai hakkama, ta arenes. 2002 tuli siis finantsinstitutsioon. Riigil tekkis rohkem aega, riik hakkas reguleerima, proovis ühtemoodi, proovis teistmoodi, lõi struktuurid, lõi järelevalve. Tegelikult oleme nüüd jõudnud siia, kus me oleme. Miks meil on 9 panka? Põhimõtteliselt ju struktuur töötab, järelevalve töötab. Ja okei, mõtlete panganduse peale selline väike minka selle juures, et krüptoga ei ole nagu rahapesu vahele jäänud keegi Eestis pankadega. Äkki mulle tuleb kellegi meelde, mis on nii selle ajal olnud. Aga see selleks, struktuur iseenesest on paigas ja töötab, et ka need pangad jäid tegelikult oma rahadega vahele, et siis süsteem töötas, järelevalve töötas. Aga meil on läinud aega sinna 30 aastat, et sinna jõuda. Ja nüüd vaatad siia korra kõrvale, siis krüpto hakkas Eestis pihta 2017, et siis sisuliselt samad punktid. Näeb välja nagu sama kuskateri tähendab kohe 30 aastat hiljem. Krüptoraha Liit asutati küll varem 2014, aga see selleks. Ehk siis tõsiselt hakkas töö pihta 2017. Raha hakkas tegema 2017 ja mingil hetkel siis tekkisid tegevusloed ja nüüd on neid järgi umbes 400. Mis ma sellega öelda tahan? Need asjad ei tekki lihtsalt niisama tühja koha pealt. Mingisugune loomulik arenguruum on olemas. See peab olemas olema, muidu see lihtsalt ei tööta. Pangandusel läks aega 30 aastat. Kui kaua krüptol läheb? Ehk kui te mõtlete 2017, 4 aastat tagasi, siis oli 1996 nagu panganduses. Me oleme praegu, ja okei, võib-olla natukene riik kogenenum, mõnda asja saab kiiremini teha, aga ei saa jätta arengust välja mingisuguseid etappe. Me oleme oma arengus 4 aastaselt praegu. Hea küll, võib-olla võrdub see siis 7 aastaga vanasti panganduses. Aga me ikkagi oleme seal. Ma saan aru, et me kulutame suhteliselt palju aega sellise filosoofilise tausta peale. Aga see on oluline, sellepärast, et seda tuleb pärast edaspidi kõikide nende punktide juures nagu meeles pidada. Kus kohas me oleme oma arengus? Miks me peaksime kuskil mujal olema? See ongi loogiline areng ja seda tuleb arvestada. See lihtsalt töötab niimoodi, protsess töötab niimoodi ja sellest ei saa üle ega ümber. Aga minnes nüüd natukene konkreetsemaks, et mis siis nüüd toimunud on? 2017 on seesama null päev meile. Et siis võeti vastu raha VTS, kehtestati regulatsioon, samas tekkis ka esimene luba. Ja enne seda oli ju suhteliselt anarhia, suurt midagi toimunud on ju.
Esimene muudatus tekkis 2019. Selle aja jooksul meil jäi seesama iga-buum. Meile regulatsiooni põhimõtteliselt ei olnud, lubasid anti välja kõigile, kes neid küsisid põhimõtteliselt. Meile tekkis mingil hetkel 1400 krüptoluba Eestis. Ma nüüd väga ei eksi. Ja see on nüüd seesama aeg tegelikult, mis oli panganduses 90-ndatel põhimõtteliselt. Ja täiesti loogiline on see, et mingil hetkel hakkas riik liigutama ja 2019 tekkis esimene muudatuse pakett. See ongi täiesti loogiline ja see pidigi seal olema. Aga arva on see, et esimene, keegi kunagi on jälle öelnud, ma väga vabandan, ma ei mäleta nime, keda ma nüüd tsiteerin, aga et ükski toode pole kunagi piisavalt tugev, et elada üle esimest kokkupuudet tarbijaga. Ilmselt samamoodi. See esimene seadus oli okei selle kohta, et ta oli esimene seadus, aga see oli ka kõik. Eks seal oli palju asju, mis oleks pidanud olema teisiti reguleeritud, seal oli palju asju, mis ei olnud üldse reguleeritud. Ja jällegi see on okei, sest sellel hetkel seadusandjalt oligi palju oodata, et ta näeks ette neid arenguid, mis siiani on praegu tulnud, neid probleeme ja neid kohti, mida oleks vaja reguleerida. Mis muudatused olid 2019? Te ilmselt olete need läbi teinud, sama mida Raido siin juba mainis. Ehk siis osakapitali tõsteti 5 korda, tekkis Eestis oleva EKRL ohvitseri kohustus, kes peab olema töölepinguga. Tekkis Eestis asuva juhatuse liikme kohustus, tekkis Eestis oleva kontori kohustus ja nii edasi. Jah, see on see osa, mida tegi seadus. Samas tuleb meeles pidada ka seda, et väga suure osa muutusest võttis endaga raha. Ehk siis neid asju, mida seadus tegelikult ei ütle, mida seal kirjas ei olnud. Näiteks selle, et EKRL ohvitser peab olema töölepinguga, mitte teenusepakkuja. Et teil ei tohi olla coworking space, aga peab olema eraldatud lukustatav ruum eraldi lukustatava kapiga. Mida te sinna kappi panete, keegi ei tea, aga raha seda nõuab. Ehk siis meie klientidel näiteks on see lukustatav IKEA boks kabineti nurgas, sellepärast, et raha seda sinna palub. Seda ei ole keegi kunagi lahti teinud. Kõiki andmeid te hoiate ju digitaalselt. Aga boks on olemas, järelikult on kriteerium täidetud, kõik on hästi. Okei, aga mis selle tulemus oli see, et 1400 ettevõttest ei järgi mingil hetkel 300, mingil hetkel nüüd on 400. Ehk siis kuna selle hetke regulatsiooni mõte tegelikult päris suures osas oli ju ära kaotada need ettevõtted, kes päriselt ei tegutse. Ehk siis need, kes lihtsalt hoiavad litsentsi selle jaoks, et nice to have, kuskile oma kodulehele number üles panna või siis lihtsalt ei võtnud tõsiselt. Nendest ei saadi lahti. Ettevõtetele, et see loa hoidmine muutus kuluks. Nad peavad maksma palkasid, sest pidi olema tööleping. Ta peab maksma renti, sellepärast, et oli üürileping kohustuslik. Ja selle tulemusena jäidki need ettevõtted, kes nagu päriselt viitsisid ja tahtsid mingisugust teenust osutada. Ülejäänud kas loobusid loast või siis jäid sellest ilma päris kiiresti. 1400 sai umbes 400, natuke vähemalt. Nii, ja siiani olen mina tegelikult selle arengu, ma ei oskagi, nagu tegelikult see sinnani läinud on isegi täiesti loogiline, mina praegu. Sinnani oli kõik okei. Tekkisid uued nõuded, nuriseti nende üle, kes tahtis täitis ära, kes tahtis, läks mine. See, ma saan aru, et siin on need inimesed, kes siis nagu on need ära täitnud ja seda hästi tõsisemalt võtma hakanud. Aga nüüd, mis edasi juhtus, on see, kus minu jaoks asi enam loogiline ei ole. Ehk siis 2020, ma ei tea, paljud teist on sellega kursis olnud, palju ei ole, tekkis uus eelnõu. Saadeti kooskõlastamist ringiga umbis, mis küll natukene teise nurga alt, aga siiski väga põhjalikult, kui ta oleks jõustunud, oleks muutnud kogu sektorit, ehk siis teist korda nagu teise aasta jooksul. 2019 oli eelmine, et mul jäi see ütlema, et 2019 muudatuste pakett, et me võime vaielda, kas need olid mõistlikud muudatused, kas need olid vajalikud või mis nendest nagu saama hakkas, aga fakt on see, et sektorid korralikult raputati. Kõik muutus, ennem oli täiesti vaba, nüüd oli reguleeritud. Hea küll. Ja nüüd tuli see umbis, mis ütles, et teeme veel hoopis teistmoodi. Olete te kuulnud sellest midagi?
mina ka kuulsin. Ta ei ole kuhugi liikunud, ta sai tohutult tagasisidet. Näi oli selles, et see tagasiside oli hästi erinev. Ilmselt sellepärast on ka hetkel seisma jäänud, et tundus, et mingisugust üksmeelt leida ei ole võimalik. Mis ta nüüd edasi saab, mina isiklikult ei tea, kuskil ta on, kuskil ta ei ole. Aga murekoht on ju selles, et need ettepanekud, mis seal tehti, on teistsugused kui need, mida see esimene pakett nagu ette valmistas või nüüd, mida see teine muudatuste pakett, millest me täna peaksime rääkima. Et mis seal nagu välja pakuti? Seal näiteks pakuti välja osakapitali tõsta veel nagu poole võrra ehk siis 25 000 peale ja vist 2 juhatuse liiget. Noh, et tõsi, sellest ei ole saanud siiani seadust, aga see nii-öelda sektori raputamine ju toimus. Sektorile andis see kätte, kõik pidid mõtlema, kõik pidid analüüsima, et kas nad saavad jätkata, kas nad ei saa jätkata. Tekkis ebakindlus, tekkis hirm, mis minust saab. Ja küll see vaikselt tuli ära, või vähemalt pandi kalevi alla, kusjuures keegi ei ole öelnud, mis seda saab, ta ikka ripub kuskil. Äkki ta tuleb mingil hetkel veel tagasi. Teeme siis. Et see oli kohe järgmine aasta ja nüüd on veel alla aasta mööda läinud ja nüüd on siis sattunud meile kätte see teine muudatuste pakett, mis veel korra keerab kõik asjad nagu täiesti tagurpidi. Ehk siis jah, tuletan meelde, et me oleme endiselt aastal 96. Ja siin ma lõpetan selle muudatuse paketi juurde, ma tulen kohe tagasi, ma ausõna lõpetan selle ajaga ära. Aga see on ilmselt see koht, kus tuleks nüüd vaadata korra ette, et me teame juba, et meie ei ole ainsad, kes nagu servivad. On teised riigid ja juba mõnda aega Euroopa Liit valmistab ette siis nii-öelda paketi, millega reguleerida liidu piires ühtlaselt, vähemalt enam-vähem ühtlaselt, siis kogu see krüptoteenuse pakkumine. Ja nurgakivi on see Mika, kes on lugenud, kes ei ole lugenud. Ja siis me teame, et see muutus, mis praegu tekib, on ülilühiajaline, umbes 8 aastaks. Ja siis mingisugused asju muudetakse kas tagasi või reguleeritakse teistmoodi või tehakse nendega midagi. Ja hea küll, see Mika pakett ei ole kinnitatud, ta ei ole lukus. Ja enne kui ta jõustub, võib seda asja juhtuda, see tekst võib muutuda päris oluliselt. Aga mingid indikatsioonid ju sealt on võimalik saada. No näiteks osakapital. Eesti pakub praegu 350 000, vahet ei ole, mis teenust osutas. Mikas hetkel kokku lepitud, millega nagu on enam-vähem kõik rahul olnud, olenevalt sellest, millist teenust ta siis krüpto sees osutab, on 50 kuni 150. Ehk siis 50 ja 350 on nagu täiesti dimensionaalselt erinevad numbrid. Et mure ongi selles, et hea küll, kui me liiguksime vaikselt ühes ja samas suunas, see oleks okei. Teeme astme-astmet veel kohe asja nagu karmimaks, suuremaks, mida iganes. Aga seda ju ei tehta. Iga see muudatus on sisuliselt liikunud mingis osas nagu ei suunas. Kui me täna peame kehtestama 350 000 kõigile ja siis 2 aasta pärast võtame uuesti tagasi 50 peale. Ei ole väga loogiline. Ehk siis riigi mõtted muutuvad väga kiiresti ja väga suures nagu ulatuses. Ja nagu paberi peal ei ole väga hull, aga kui teie olete need, kes oma ettevõtted peavad sellest lähtuvalt kuidagi nagu majandama, juhtima, muudatusi tegema, siis on küll hull. Ja sellises nagu ebakindluse olukorras on väga keeruline saada investeeringuid. Kes investeerib? Milleks? Jah, ehk siis siit tuleks kaasa võtta see, et see praegune pakett on igal juhul ainult ajutine, mis on eriti totter. Oleme nüüd nüüd oleme jõudnud sinna, millest ma rääkima pidin. Ehk siis sellest praegusest muudatuse paketist. Ma täiesti meelevaldselt võtsin välja need punktid või need muudatused, mis minule tunduvad, et võiksid olla olulisemad või siis piiravamad
või ühesõnaga, mulle meeldisid need rohkem. Võtke vees. Alustame pihta. Ülevaalt hakkame minema. Mul vist oli slaid iga ühe kohta. Ehk siis 2-aastane äriplaan. Iseenesest ei ole ju väga halb mõte. Eesmärk peaks olema siis hoida eemal sellised proovijad, kes tegelikult teavad, mis nad teevad, mis asja tõsiselt ei võta. Ja sellega tuua siis rohkem kindlust, et kõik teenused, mis on turul kättesaadavad, on hästi läbi mõeldud. Ja see on see 3 küsimust. Mida see annab? Milliste reegliste alusel hinnatakse ja kes hindab? Ehk siis mida annab? No mida annab? Äriplaan kirjutatakse selles, et kõik teaksid, mida te teete. Kõige enam teie ise, on ju. Aga kui te nüüd teate, siis ei tea ka, aga me räägime ju suures enamuses startup sektorist. See muutub väga kiiresti. Äriplaane tavaliselt 2 aasta peale ei tehta, seda ei ole võimalik teha. Mõeldakse 5 korda ümber selle aja jooksul. Ja see ongi loomulik, see on selle sektori eripära. White paperit tehakse, muudetakse juba nagu raha kaasamise voorude ajal mõnikord. Ehk siis, kui see on nõue, loa saamiseks loomulikult, see kirjutatakse ära. Aga see on ju projekti kirjutamine. Selleks tekib ilmselt mingisugune hulk väga äriplaani kirjutajaid, kes kirjutavad teie ärist või plaanist mitte midagi teades väga ilus äriplaani, sellised, mis läheks nagu hindamisest läbi. Ja kuna äriplaan ei ole siduv ja seda ei saa ka teha siduvaks ärina, siis see dokument pannakse kuhugi peale loa saamist tahtlisse ja sinna ta jääb ja kedagi rohkem seda juhita. Kas see on, ütleme, et halba ta ei tee, aga kas midagi head teeb, suhteliselt kaheldada. Järgmine küsimus on see, et milliste reeglite alusel hinnatakse. Kogu see muudatuste pakett annab hästi suures osas diskretsiooni õiguse raabile, ilma et anda ette mingisuguseid pidepunkte. Ehk siis teie peaksite praegu, või siis mina näiteks nõuandjana peaks oskama, või siis juriidilise esindaja peaks oma kliendile oskama öelda, et kui sa teed nii, siis sa saad loa, kui sa kuskil eksid, siis sa ei saa loa. Ma ei oska. Ühtegi reeglit, mille alusel hinnata, kas teie äriplaan on okei või ei ole. Ei ole. Meil ei ole isegi osasid, mida see sisaldama peaks. Lihtsalt ei ole. Ja nüüd, kes hindab raha? Äisju. Seal on nüüd päris mure. Esimene mure on see, et kuna ei ole öeldud, mille alusel hinnatakse, siis ega nad ju ei põhjenda ka oma arvamust. Väga lihtne on mitte luba anda öeldes, et äriplaan ei ole usutav või äriplaan ei ole piisavalt läbi mõeldud. Mida iganes, ühesõnaga mingi selline põhjendus, millega sa ei saa vaielda. Kui öeldakse, et teie äriplaan ei ole piisavalt läbi mõeldud, minu variant minna halduskohtusse vaidlustama seda. Ta ütleb, et minu äriplaan ei ole piisav. Mina sa tõestan siis kohtunikule, et on piisav. Et see on üks asi ja järgmine küsimus on see, et kes hindab raha hindab. Kui meil juhatuse liikmetele just kehtestati nõue, et tal peab olema 2 aastat finantstöö kogemust, laitmatu maine, vastav eriala, koolid, teadmised, mida iganes. Siis kui ma olen nüüd tubli ja tark, siis ma kirjutangi selle äriplaani arvestades kõik. Seal on sees igasugused turu-uuringud, finantsprognoosid, kuna see on krüpto, siis on seal ilmselt mingisugune blokiahela lahendus sees. Ja esitan selle. Aga rahapesuametnikult ju keegi ei nõua sellist kvalifikatsiooni. Meil ei ole seda, meil ei saagi olla ja mis ei püüagi, et meil peaks olema. Ja kuidas see rahapesuametnik nüüd peaks olema miskit moodi pädev seda äriplaani hindama ja ütlema, kas see on okei või ei ole. Kas see finantsprognoos sobib või ei sobi? Kas seal on äkki mingi arvutus vigases? No lihtne, ta ei olegi. No lihtsalt ei ole ja ei saagi olla. Ehk siis see äriplaan on, ta ei ole suur mure ettevõtja poolt. Sest te lihtsalt teete selle ära, kui seda on loa jaoks vaja. Lihtsalt vastik tüütu kohustus. Aga kas ta seal sees peaks olema, et annab midagi juurde, igal siis otsus. Mina teda kirjutada selles mõttes, mina teda sinna sisse ei paneks, aga hea küll. Aga nüüd lähme valusamate punktide juurde. Ehk siis kõik on äriplaani juurde. Nõuded juhatusele. 2-aastane
valdkondlik töökogemus ja siis hulk minu küsimusi. Milline valdkond? No võiks olla ju finantsvaldkond äkki, pangandus, midagi sellist. Aga kindel või? Te mõtlete, et need startupid või plokiahela tehnoloogia kasutajad üldiselt on need programmeerijad. Nad teevad tõenäoliselt kas mingi platvormi, exchange'i, wallet'id, mida iganes. Nad programmeerivad. Mida annab temale see valdkondlik töökogemus seal? Või ütleme, finantsvaldkonna töökogemus juures. Pangale seiti tootvat ettevõtte jootused ka ei küsita, aga palju sa tead väikefondi valitseja hoolsuskohustustest. Tal ei ole vaja seda. Ehk siis siin samamoodi, et kui me räägime, et millises valdkonnas, siis see ettevõte peaks olema pädev ju, ta peaks teadma, kuidas maailma parima quality teistada, kuidas teeb quality. Kuidas see oleks turvaline, user experience oleks hea, mugav kasutada ja nii edasi. Jumala ükskõik, kust see raha sinna lõpuks saab. See ei ole tema mure lihtsalt. Aga hea küll, lugesime seletuskirja ja mõtlesime ka natuke juurde, et raske uskuda, et Raab küsib siin ikkagi programmeerimise kogemust. Räägime siis ikkagi mingisugusest finantspoolest äkki. Kuna seda kuskil öeldud ei ole, siis ma ka ei tea. Aga võtame hüpoteesiks praegu, et me räägime mingisugusest finantsvaldkonnast. Peab olema 2 aastat töökogu. Ja miks seda vaja on, seda ma jäin see punkti juba sisse, et kui sa seisme ehitad, siis sa ei pea kust tuleb see raha, mis on seisme sees on. Miks seda vaja on, ei tea. Aga Eesti kontekstis, kui me leiame vastavad inimesed, ütleme nüüd, et see peaks olema siis nii-öelda mingisuguse finantskogemusega, võib-olla ka mingisuguse krüptotaustaga või mingi selline kombo. Valdkond ise on meil, mis on ütleme, 2017 hakkas alles. Siis valdkond ise on nii noor, et ta ise ei ole saanud neid inimesele toota. Tähendab, et me peame kuskilt üle ostma. Kus sa ostad? Finantssektorist. Ehk siis sina oled startup ja lähed proovid Swedbanka juhti või raasukest üle osta. No, palju õnne, võite proovida. Kui on väga helde Bitcoini investor, siis sa võib-olla saad. Aga see ilmselt tekitab järgmises etapis natuke rohkem probleeme erinevate rahapesu instrumentidega. Aga selleks. Ehk siis Eestis ei ole neid inimesi. Ei ole mõistlik eeldada, et startup, kes üritab luua mingisugust uut tehnoloogilist lahendust, peaks minema ja ostma üle mingisuguse panga juhi näiteks. Ja teine küsimus on see, et kuna me endiselt ikkagi väga kindlad ei ole, mis see valdkond on, mida uuritakse, siis ka näiteks suure lugupidamise juures epiraskuse vastu mul lõrna aimugi, mis on tema teadmised ma ei tea, krüpto exchange ülesehitudest. Võib-olla teab, võib-olla ei tea. Ühesõnaga, neid inimesi ei ole Eestis võtta. Ja järgmine küsimus on, nüüd ma kordan iseennast, kes hindab pädevust, Raab hindab, miks me arvame, et Raab on võimeline seda pädevust hindama, ma ei olegi. Ehk siis jõudnud ulatusel on täiesti mööda. Ma ei ütle, et nad on nagu ideeliselt valed, aga need on nii valesti rakendatud, et see ettevõte, kes täidab ära need nõuded, ei taha selles sektoris tegeleda, ta on mingi teise sektori ettevõte. Ta ehitabki võib-olla vanapäi panka. Ja siis palun on need nõuded tõesti läbiproovitud ja töötavad. Ühesõnaga, nõuded juhatusele on probleem. Ja siia siis veel nagu jälle meenustasin sellest 96. aastast või siis ka oluliselt hilisemast ajast, et me mõtlete nüüd Eesti selliste suuremate edulugude peale, Wise ja võib-olla ka LHV ja kui LHV juhtkonnal oleks nende algusaegadel neid nõudeid rakendatud, oleks meil LHV või ei oleks? Aga vist ei oleks. Wise'iga seda enam, et ei saa nõuda kogemust valdkonnas, kus seda ei ole olemas. Seda lihtsalt ei ole olemas. Edasi, IT-audit. Mõte ju hea, eesmärk ilmselt selles, et teha kindlasti, et turule jõudvad teenused oleksid piisavalt turvalised. Ja jällegi mõte ju väga halb ei ole. MVP faas on siis minimum value product faas, ehk siis kuidas iduettevõte töötab, on see, et ta teeb
ühesõnaga korjab iseenda ja ema, isa ja sõprade käest kokku mingisuguse raha, teeb sellega nii-öelda esmase toote valmis, siis ta saab mingisuguse võib-olla paari investorit juurde, otsib esimesed kliendid ja siis, kui tal on töötav lahendus, siis ta saab minna investori juurde raha saama. Siis tal on lootust saada ka. Enne seda ei ole. Aga antud juhul see ju ei ole võimalik. Ehk siis, kui sul peab IT-platvorm olema täiesti valmis selleks hetkeks, kui sa esitad loa taotluse, siis sa oled juba ammu sellest siininvesteeringu faasist väljas. Ja kaotatud aeg siis loa taotlusel on see, et teate küll, seadus ütleb, et raha peab menetlema 2 kuud. 2 kuu jooksul peab tulema otsus, kas te saate loa või ei saa. No, ma arvan, et tõesti isegi ei proovi enam. Ehk siis meil on menetlusi, mis on 8 kuud kestnud. Ja öeldus on nagu selles, et miks seda pikendatakse, et see on ülekaalukas avalik huvi, millest see seisneb ei tea. Aga selle põhjal on neid nagu pikendatud. Ehk siis see hetk, kui te esitate taotluse ja see hetk, kui te loodetavasti oma loa saate, on päris pikk. Ja mis te teete nüüd? Teil on firma valmis. Esitame taotluse ära ja siis teil 8 kuud keerutab pöided. Isegi me ei räägi nagu videoettevõttest, aga üks teine ettevõte ei saa seda lubada. Te tahaksite esitada ära oma taotluse ja see 2–3 kuud te programmeerite, te valmistate ette oma toodet, te teete midagi. Siin seda ei saa. Ehk siis IT-audit peab olema valmis ennem ja küsimus jälle, kes hindab selle kohta ka nagu eelnõus. Kas see on siis nüüd mõni teine sõltumatu IT-firma? Kas see peab olema akrediteeritud mingisugune audiitor? Kes? Ei tea. Kus ta? Ei tea seda ka. Sest kui ma kuskilt võtan ja esitan selle siis raabile, siis raab menetleb ütleb lõpus, et sa ei saanud luba sellepärast, et sinu IT-audit oli tehtud vale ettevõtte poolt. Aga endiselt me ei tea, kes see on nagu. Ja lõpul on see, et mis see raab teeb selle IT-auditiga. Kui sina nagu, nii nagu audit on, et seal tuuakse välja võib-olla probleemid, riskikohad, mingid muud asjad, ta peab seda suutma lugeda. Sul peab seal vastas olema keegi, mis on hetkel saab seda ei suuda ilmselt. Loodetavasti ta varsti suudab olla, aga hetkel ei mitte. Auditiga läheme edasi ka. Peab olema siseaudiitor ja peab olema välisaudiitor. Siseaudiitor peab sul olema ilusti töölepinguga tööl selleks hetkeks, kui sa loa taotluse esitad. Ja välisaudiitor peab olema sul loas ära nimetatud nimeliselt, kellega sul on diil, et tema tuleb sulle välisaudiitoriks. No, alustan sellest, et audiitorite koda minu teada on ka sellist tagasiside sellele eelnõule. Nad ei ole võimist tegema seda või nad ei taha teha. Et siis audiitor ei ole Mati või Kati tänav, kui me nagu IT-auditit mõtlesime, et me ei tea, kes seda võib teha, siis siin me teame küll. Peab olema akrediteeritud audiitor ka liige Eestis ja Puhania. Neid ei ole Eestis väga palju. Arvestades, et Eestis on väga kähkudes neid ettevõtteid, kellele kohaldub kohustuslik audit. Need on väga vähe. Need on ka audiitorid on vähe. Nüüd kõik need 414 tegelast, kes meil praegu loaga on, lähevad endale seda audiitorit võtma, need lihtsalt ei jätku. Ta ei saa endale audiitorit, sest ta tegeleb sinu naabriga parajasti. Ja kui mõtlete selle peale, see kõige tavalisem majandusest teada nagu pakkumus, et kui jurist arutab, et kui nõudlus ületab pakkumise suurel ulatuses, siis hind läheb üles. Meie paari audiitori kohta on just ette palju audit maksab. Aga see selleks. Ja lähme edasi. Hea küll, palgaline siseaudiitor, ta võtab ta tööle. Vastavalt eelnõule sinu siseaudiitor ei tohi osaleda nende dokumentide väljatöötamises või nende protsesside väljatöötamises, mida ta pärast siseauditeerib. Mida pagan ta teeb esimesed aastad selles ettevõttes. Nagu koju minna ei tohi tööd teha ka ei. No tore, iseenesest ma ei tea, istuta lilli ja võtta raha vastu. Et
võib iseenesest olla. Lihtsalt juba välis. Ja teine pool on see, et nimeliselt ära toodud välisaudiitor, kui sa lähed selle välisaudiitori juurde, et tere, minul siin ettevõtte tahaks luba, selle jaoks on välisaudiitorit vaja, mis see esimene audiitor, mis ta küsimus on? Aga tule näita, mis sul on, mis ma tegema pean. Millega ma ennast seon, ma luban nüüd enda öelda, mida ma auditeerima pean hakkama. Ma sul ei ole seda veel, sest sul ei ole luba, sa ei ole tegutsenud. Ehk siis mitte ükski nagu nii-öelda välisaudiitor ei ole nõus pea ees sisse ütlema Google'it, fine, pane minu nimi sinna sisse ja pärast vaatame. Ta lihtsalt ei ole nõus ja tal ei ole vaja ka sama teema nagu notaritega. Piiratud turg on väga vähe. Nagu me ütlesime, meil on 414 tegelast, kes seda tahavad saada seda audiitor. Pluss kõik need, kes tavalised ettevõtted, kes niikuinii audiitorkontrollist tuleb läbi minna. Ta ei tee seda lihtsalt. Ta ei saa seda. Ja mul oli kindlasti siin veel üks mõte juures, mille ma ära unustasin. Mis sellest juhtub? Kui selline olukord nagu väliselt juhtub, peaks on see, et neid on hullult vaeva näinud praegu sellega, et ära kaotada need nii-öelda tankistid juhatuse liikmed. Et nominiisid nii-öelda ei oleks. No aga antud juhul on jumala kindel, et tekib uus nagu teenus. Tankistaudiitor. Kui ma saan seal 2 aastat istuda, ma võin seal istuda, mitte midagi teed, ma millegi ei vastutama, võtta see 200 eurot näiteks. Mul on 5 ettevõtet, hakkab juba olema. Kohal ma ka olema ei pea, kodukontor, COVID. Ühesõnaga just nagu üks sektor pannakse kinni, alati teine ukse vahel. Täna audiitoriks õppima. Läheme edasi. Veel üks punkt, millest ma alguses kogemata ise üle läksin. Ja ma ei saanud üldse aru, et see nagu mingisugune suur mure. Nagu te teate, praegusel hetkel litsentsi saab peatada ajutiselt. Tõsi, seal on taga jälle tore raabi tõlgendus. Nagu uudis, et ka sellel ajal, kui sa oled peatanud oma tegevusloa, ka sellel ajal pead sa vastama kõigile nõuetele ja pead 6 kuu jooksul näiteks tegutsema asuma ja nii edasi. Mis ilmselgelt ei saa olla olnud kunagi selle sätte mõte, aga no hea küll, raata niimoodi praegu tõlgendada. Et see kaotati ära. Mina esimene kui lugesin üle, ma lasin silmast üle, ma ei saanud aru, et see on oluline. Aga miks ta sealt ära kaotada? Ja kui mõte ilmselt on see, et kaotada ära need ettevõtted, kes said endale litsentsi kätte, löövad selle lukku ja rohkem ei tee midagi, hoiavad jälle igaks juhuks. Nagu need 1400, mis meil kunagi olid. Ilmselt on mõte sellest, aga sellest tahaks ju mõelda väga palju lihtsamalt. Peatad selle loa ja ütlen, et sa ei saa seda pikendada, see on 3 kuud, 2 kuud, 6 kuud, lepime kokku. Ja eesmärk on täidetud, aga võimalus ära ei kao. Aga miks see, et see võimalus seal on oluline, on see, et aeg-ajalt on sinu loa olemus või kui olemus olemine sõltub välistest faktoritest, nagu lihtsalt näitena enda kliendi pealt, kes täitis kõik kriteeriumid. Nagu te teate, üks kriteeriumitest on see, et teil on olemas pangakonto siis kas Eesti Pangas või siis Eestis ülepiiriliselt teenust osutavas ettevõttes. Temal oli olemas täiesti okei eBay-bloki konto, mis sobis, küll hästi. Aga vaadake, seal see sama ettevõte ei oma nagu loast ilma. Ja siis see nagu makseteenuse pakkuja. Ja päeva pealt lihtsalt saadeti nagu laiali kiri, et sorry, me ei tohi enam teenust osutada, teie arve ei ole enam aktiivne. Aga mis tähendab, et te nüüd oma loast kohe ilma või teenust osutada, et tohi, mis teete? Ja siis see oli täpselt see koht, et kui midagi sellist juhtub, või näiteks kui teie eelmine ohvitser lahkub töölt või mingitel ootamatult või juhatuse liige. Teil kaob ära võimalus see, et te saate aru, et te hetkel ei vasta, te ei tohiks teenust osutada, te panete selle pausi peale, teete oma asjad korda ja alustate sealt pooleli jäite. Et see kaob sealt ära. Hea küll, on võib-olla väiksem mure, kui need teised, millele me oleme tähelepanu pööranud. Aga on siiski mingil määral mure. Ja ta ei ole selles mõttes põhjendamata, et ta ei anna midagi, see piirang ei anna midagi juurde. Ta ei tee hästi turvalisemaks. Aga ta mingil määral piirab ikkagi. Ja nüüd edasi. See, mis inimesed hästi tunnevad numbreid, 350 000 on hästi suur number, see ei kõigile meelde. Kui kellegi, kes praegu huupi küsid selle uue eelnõu kohta, siis ja see on see 350 000 €. See, et seal on mingisugused juhatuse liikmed ja muud asjad, see ei paista nii välja. No hea küll, 350 000, suur number.
Mina olen siia pannud suhteliselt suvalise internetist leitud raha kaasamise nagu plaani. Sarnasele ettevõttele, kes võiks luba vaadata. Esimene raund on seal, need on need friends, family and fools, kellega sa saad esimese raha ära, selle pealt sa lood oma mingisuguse idee, sa teed pitch deck'i, võib-olla mingisuguse klikitava prototüübi midagi, siis sa lähed sealt edasi mingite esimeste suurte investorite juurde, lootes sealt rohkem raha saada, kui läheb õnneks, siis ilmselt kuskil siin koha peal esitate te ära juba oma loa taotluse ja peaksite oma asjad valmis saama, sest siia raundi minna ilma selleta, et teil oleks öelnud, et te saate loa või on suur võimalus, et te saate, see ei ole võimalik. Te lihtsalt ei saa saada midagi. Aga see tähendab seda, et seda 350 000, mis võib-olla siin töötavale ettevõttele, kellel on miljard käivet, ei olegi väga hull variant. Aga seal vahel, siis teise ja kolmanda raundi vahel seda ära maksta, lihtsalt ei, need on nii ebaproportsionaalselt suur, et ta lihtsalt ei mahu siia sisse. Kui sinu nagu siin investeering ongi, ma ei tea, 200 000, siis 350 000 osakapitali maksama palju. Aga hea küll, mõte, miks osakapitali üldse olema peaks, on ju see, et kui ettevõtte mingi jamaga hakkama saab, siis on olemas mingisugune reserv, kus seda jama kinni maksta. Muud tähtsud sellele. Aga miks on osakapital? Kui mõtlete, osakapitalina tegelikult firma kasutada seda raha. Et siis selleks hetkest, kui ta nagu mingi jamaga hakkama saab, seda raha seal olla ei pruugi. Ja siis selles mõttes see eesmärk on hea, aga see osakapitali nõue seda nii väga hästi ei täida. Ja loomulikult täidab kaasa, aga ta ei täida. Aga miks sinna mitte panna näiteks omakapitali nõue? Nii nagu on meie fondi valitsejatel. Tulenevalt käideldaval tehingute mahust, antud juhul, ma ei tea, mis iganes see krüptosis on, mida te käitlete, ja sellest mingisugune protsent, mingi valemiga. Omakapitali muutmine ei eelda osakapitali, selle põhikirja muutmist ja äriregistri teavitamist ja kõik muu osalike otsuseid. Seda saab teha üldse sujuvalt, kiiresti, jumala eest tehke seda iga kvartal kui tahate. Ja samas on see, et kui see on kohustuslik reserv olemas, siis on see päriselt olemas, siis seda saab reaalselt kasutada, kui mingi jaam on vaja kinni maksta, ehk siis kaitsta klienti. Ehk siis hea mõte, vale tööriist, tahaks mina selle kohta öelda. Ma olen veel tarku, mis te üles juhtunud. Ehk siis mis on see risk, mille eest nagu kaitsta üritatakse? No kui sul ettevõtte juhatus lihtsalt võtab selle raha ja jooksu paneb, siis ta paneb ka selle omakapitaliga jooksu. Selle eest nagu ei päästa. Aga küll on see, et sul on kõige tavalised vahetus. Nii nagu valuutavahetus. Mina panen euro vastu, mul tuleb samal hetkel Bitcoin. Või siis vastupidi. Siis see raha hulk, mis on igal ajahetkel selle ettevõtte käes, on väga väike. Ehk siis see risk ei ole nii, vaadates seda osakapitali nõue, et see tundub, et on väga suur risk, mida tuleb maandada. Aga tegelikult see risk ei ole nagu kõikides elementidest või kõikide teenuste puhul, ta ei ole üldse nii suur. Et tõepoolest, kui on mingi walleti teenus, kus hoitakse väga palju raha, jah, seal on risk suurem. Kui sa kõigi walletit nagu, ja kui seal on keegi, kes nagu reaalselt hoiab kõik private keys'id ja tema nagu jooksu paneb, jah, see on suur risk. Aga ei ole, tähendab, et iga, oleks juba keeruline enda jaoks ka. Mida ma tahan öelda on see, et erinevatel teenustel on erinev riskiaste. Ja 350 000 võib-olla on mõne puhul, eriti siis, kui on suur ja tegutsev ettevõtte, kasutatav ja mõistlik, mõnede puhul mitte kindlasti. Ja mis ma pakkusin välja, et selle valemi, see tähendabki seda, et olenevalt sellest, kui palju on riski, ka seda rohkem on nii-öelda puhvrid, millest seda asja kinni maksta. Selle ettepaneku me iseenesest ka tegime, seal samas eelmises koosolekul tundus, et jõudis kohale. Jäi mõtlema selle üle, aga muidugi, jah, natuke hiljem siis tuli see vastus, et aga meil on nii pagana kiire juba. Palun vabandust, aga natuke olete ise süüdid kiire. Jah. Ma korraks, et ilma kommentaari, aga samas maksuteenuse kasutajad ja investeerimisühingud, meil on ju need kapitali ja puhvrid olemas. Võiksid ju tegelikult seda väikemetturu seadust vabandust, loomulikult, kõik see regulatsioon on olemas. Tõesti välja kirjutatud,
täpselt. Ja minnes veel edasi sealt, et ma ei tea, palju Davidil või kellelgi on mingisugune inflatsioon. Vahetada samamoodi euro USA dollariks. Kuidas see saab erineda rohkem sellest, kui ma vahetan oma euro bitcoini? Meil on üks pisikene mure, et need, kes Zoomis on, teil ei kuule. Nad lihtsalt mõtlevad, et praegu vait ja mõtleb oma ette. Me saame kohe teha küsimused ja vastused, et siis lehvitada vanasem mikrofon. Mul ei olegi väga palju jäänud ka, mul oli tund aega antud sellega, ma saan hakkama. Anna tuld. Nõnda, ühesõnaga väga suur number, mis mingil hetkel võiks olla põhjendatud, sellest võiks rääkida, aga kindlasti ei ole võimalik lajatada kõigile ühe numbriga öelda, et sina startup, kes võib-olla 2 aasta pärast saab oma esimese kliendi, ole ja kõigepealt köhi palun 350 000 sisse ja siis hakkab vaatama, kas sul riski on või ei ole. Äkki ei ole ka. Ehk siis sinna me tegime ettepaneku. Nüüd tekkis järelevalve tasu sinna. No, ma tegelikult ei saa aru, miks seda niimoodi nimetatakse, see on otseses mõttes maks ju. Käibemaks, krüptomaks, mis iganes see võiks olla. Selles mõttes, et tegelikult maksuga. Ja küll, kui see on näiteks sihtotstarbelt tarbimine maks selleks, et raabi võimekust tõsta, me isegi nii väga vastu ei ole. Okei. Sektorid on vaja arendada, luua mida iganes, ja nõus. Antud hetkel oli 0,035% kõigilt tehingutel. Esimene küsimus on see, et mis ettevõtja selle eest saab? Ilmselt, kui te näiteks mõtlete oma mingisuguse ravikindlustuse peale, siis te saate ravikindlustuse. Aga mis te siin saate? No raabi saate, hea küll. Võib-olla ei olegi nii väga variant, et on järelevalve, mille eest tuleb maksta, nõus. Sektor töötab, sektor on puhas, hästi reguleeritud, hästi järelevalvatud, äkki on keegi kokku maksta. Ei ole probleem. Aga tasud on diferentseerimata. Ehk siis mida tähendab 0,035% kõigist tehingutest? Ja ma saan aru sellest, et mõte on olnud selles, et olla õiglane. Suuremad maksavad rohkem, väiksemad maksavad vähem. Olenevalt sellest, mis on palju teenida. Aga krüpto sees on ju erinevatel teenustel tohutult erinev marginaal. Ehk siis tasu. Meil on kliente, kes tõepoolest teevad siis nii-öelda exchange'id. Ja mõned võtavad sealt tõepoolest 2,5%, 5%, mõningal juhul, kui seal on mingid asju veel juures, olen ma näinud kuni 10% tasus. Või tehingumahust. Kui selle 10 võtate, kas me 2,5%, see on nagu realistlikum. Kui sealt maksate ära 0,035%, on kõik jumala vaja. Täiesti mõistlik. Aga samas, kui te mõtlete nüüd kauplemisplatvormi pakkuvatel ettevõtetel on teenustasu kuskil 0,1%. No, sellest on see mis asi, üle 30%. Ehk siis 35% mitte oma kasumist. Aga selles mõttes ju ettevõtte käibest, mitte platvormi käibest, aga enda käibest, see, mis te ei saate. Sellest sa pead makma maksu ja kõik muud asjad. Ilgelt suur number. Ei ole realistlik, et mingiski teises sektoris küsitakse palun käibemaksu 35%, lisaks tavalisele käibemaksu veel viigi muud. Ja kui nüüd mõelda edasi, siis hea küll, aga need, kes pakuvad walletit teenus on üldse tasuta. Ma ei teeni midagi, see võib olla walletit pakuvad paljud ettevõtted, kellel on seda walletit vaja enda mingisuguse makse, aga on ta mingisuguse lahenduse, tehnilise lahenduse jaoks. Ta ei pruugigi olla nagu see walleti pakkuja. Mõelge näiteks, ma ei tea, osta.ee. Teil on samamoodi seal tegelikult wallet. Jah, tõeliselt eurosid, see on veel hullem sellepärast, et need ei ole mitte ainult walletis, need on lihtsalt ühises pangaarvel koos, on ju. Ja valitsus on samamoodi. Miks osta.ee võib teha ja mitte maksta? Sealt saad samamoodi tasuta walleti, aga siin on see, et kui te walletit pakute, siis palun 0,35%. Teie pakute tasuta walleti, selleks, et inimesed võib-olla saaksid, ütleme, et osta.ee on hea näide, teha oma vahel tehinguid, osta, ma ei tea, kuigi ja mingi vend siis, ma ei tea, paneb sinna kontole 2 bitcoini. Praegusel hetkel mingisugune 120 pluss $1000, on ju. Aga mis tähendab siis seda, et teie maksate nüüd kohe selle pealt, siis 35% lihtsalt maksu või keegi nagu pani 2 bitcoini sisse, ta võtab 2 bitcoini välja, ta maksate uuesti, aga olen saanud 2 bitcoini veel korra sisse, ta maksate veel. Ei ole realistlik, ei tööta. Ehk siis need tasud on mõistlikud. Protsent iseenesest, mingid jutud on täitsa mõistlik. Aga tuleb ära diferentseerida vastavalt teenusele, mida pakutakse. Ja vastavalt nendele teenustasudele.
Ja siis võiks see mõte olla täitsa lendav. Võin kinnitada, et see oli hästi tähelepanu all seal Rahandusministeeriumi koosolekul. Ma isegi ei saanud aru, miks see sealt nagu välja nopiti, et oli igasugust muud äkki, aga sellest räägiti palju. Kes ei tea, siis Travel tähendab seda, et kui sa saadad kuhugi raha, siis sa pead sinna miski viisil kaasa saama ka info maksja kohta ja selleks, et teine pool saaks ka kontrollida rahapesu puudumist või olemasolu. Mure on milles? Mure on mitte mõttes, olen täiesti nõus, et mingil moel see võiks nagu hea olla, aga mida ei ole tehnilist standardit või toimivat lahendust, mida kõik riigid ütlesid kokku võtaksid. Ehk siis ükski andmevahetus ei saa ühtemoodi olla. Kui meie saadame siit välja mingis vormis info, siis teine pool, kus iganes ta on siis Singapuris või Maltal, peab olema võimeline seda vastu võtma. Ja samamoodi, kui sealt siia saadetakse ja nagu seda infot kaasa ei panda, mis teeme? Seda ei ole lihtsalt. Ja küll, nagu meile eile öeldi, et IT-sektor mõelge välja. Nõus mõtlemegi välja, nagu pangati on mõelnud välja. Pankadel on ju kõik see sama lahendus olemas. Neile see praegu kehtib ja kaua see aega võttis. Ma ausalt öeldes äkki keegi aitab, mina ei tea. Ilmselt oli paigas need reeglid enne seda, kui Eesti nagu vabaks sai, aga ühesõnaga see ei tulnud aastal 1823. See tuli hiljem. Ja mis on, ütleme, et mis praegune lahendus, mis me teeme siis? Saadame Bitcoini ja paneme meiliga siis nagu andmed järgi. Postituliga. Või postituliga. Võtame natuke rohkem aega, räägib. Ütleme, et hullult piirab, aga võimalik iseenesest. Aga see on võimalik. Kuidas meil on sellega, et me saadame Euroopa Liidust isikuandmeid välja? Väga kõvasti saate tappa, kui saadate. Ühesõnaga ei tohi saata. Ja kuna eelnõu ei selgita, siis mismoodi see infovahetus peaks toimima. Teised pooled ei ole võimelised seda vastu võtma või meile saatma. Siis õrna aimu, kuidas see töötama hakkab. Ja faktist tulenevalt mingite aastate pärast see tekib. Ja seda peab kuidagi lahendama. Ja see on tegelikult üks nendest probleemidest. Meie Raidoga mõlemad olime nõus, et see on üks koht, mida tuleks lahendada. Aga see lahendus ei saa see olla, et kõigepealt paneme regulatsiooni peale, et saab vaatama, mis saama. Mõeldakse välja või ei mõelda? Ei mõelda, sellepärast, et sa tapad selle sektori liigult maha ja mitte kedagi mõtlema järgi ei jää. Hea, ma isegi olen kirja pannud. Isikuandmete saatmine just välja ega ei saa. Keeruline. Jah, sain kõik ära rääkida. Ja nüüd on ka see punkt, mida tegelikult Raido mainis, et riigile ei litsentsi muutmise eest. Ja küll, mina oma nina sinna ei topi, et kui palju on litsentsi taotlemise tasu. Fine, see tegelikult on kokkuleppe või riigi poolt. On suur number, siis on suur number. Ja küll, ma sinna nagu ei lasku, et kas on liiga palju või liiga vähe. Aga küsimus on just selles, nagu ta ütles, et iga asi, et riigilõivudes 4000 muutmise eest. Iga kord, kui te muudate oma e-maili või teie ettevõte näiteks saab uue täiendava pangakonto või te vahetate oma mingit platvormi aadressi, lähete kommi pealt üle IO peale. Või siis tulete uus email officer, vahet ei ole. Iga see liigutus maksaks teile 4000. Miks? Sellepärast, et ära on unustatud ilusti see, et kõik litsentsi muutmised toimuvad meil EKRL-portaalis. Ja kogu info, mis te sinna üles laadite, kaasa arvatud näiteks juhatuse liikme elukoht, on litsentsi osa. Ja seda saab muuta tehniliselt ainult siis, kui te vajutate nuppu, et esita muutmise avaldus. Ja automaatselt koliseb sinna see riigilõivu peale. Kui teie juhatuse liige otsustab kolida, siis tähendab see ettevõtte 4000. Läheb naisega tülli, kolib tagasi, on veel 4000. Ehk siis olen nõus sellega, et kui ma litsentsi sisulisi asju muudan,
ma ei tea, kolin üle Walleti teenuse pakkumisest siis reaalse exchange'i peale. Hea küll, ma ei peangi võib-olla vastama natuke teistsugustele nõuetele, ma peangi võib-olla muutma oma litsentsi tasu. Või litsentsi ja kui selle eest on ette nähtud tasu, hea küll. Aga te ei ole võimalik küsida litsentsi selliste nagu mitte olulist tähtsust omavate puhtalt informatiivsete andmete muutmise eest. Need ei peaks tegelikult isegi otse litsentsi osad olema. Hea küll, võib-olla nagu aadress, nagu firma aadress. Tõepoolest, pankadel on ka oma kindel aadress. Seal võiks ainult vaielda selle üle, et kas nagu startupi käest on õige nõuda seda, kui alustas lift 99-st paberi pealt, siis endib väikepaala 2 ühe koha ja siis võib-olla kasvab ja läheb mingi edasi. Et kas ta iga kord nagu peaks 4000 maksma selle eest, kui ta nagu muudab, ei julge vaielda. Igal ühel oma arvamus. Aga kõige ägedam näide siit puhtalt enda elust, klientide elust tegelikult küll, aga teetame välja. Puhkused. Teie EKRL officer läheb puhkama. No siis saab. Kui teil nagu mitut teist vaja. EKRL officer siis on Eestis rahapesu andmebüroo kontaktisik. Nemal on puhkus. Ja see on nüüd reaalselt meie nagu kliendi juures, kui tekkis esimene kord, et EKRL officer läheb puhkama, siis meie tahtsime olla loomulikult õiguskuuleke teha. Ja küsisime siis nagu Raabiga, mis teeme, et meie asendaja on olemas. Loomulikult asendaja. Raab vastas sellele, et ei, siis tuleb teil ikkagi nagu oma taotlus ära muuta, kui see esitada taotlus litsentsi muutmiseks. Tookord mingit lõivu sellest ei olnud. Aga me siis kirjutasime vastu, et okei, et milles moodi te siis ette kujutate, et teil on aega muudatust on 60 päeva või 30 päeva aega menetleda. 30+30. Ehk siis, kui minul hakkab inimene esitab 2 nädalat ette on õigus puhkusavaldust esitada, ma tahan puhkama minna, siis mina sellel päeval teen litsentsi muutmise avaldust. Raab seda siis 30 päeva menetleb. Enne seda, kui siis nüüd see 30 päeva täis saab, ehk enne kui see muudatus ära, kui muudatus kiiresti ära tehakse, siis tähendab seda, et inimene tuleb tagasi, ma pean uuesti ära muutma. Aga kui ütleme, et Raab menetleb nüüd oma 30 päeva ja minul tuleb ta 2 nädala pärast tagasi, mis siis teha tuleb? Kui Raab ei ole veel seda muudatust EKRL-is ära teinud, siis minu ainuke võimalus olla seadusemuudatus ja muuta nüüd tagasi see nii-öelda minu eelmine rahapesu isik sinna registrisse, on ainuke nupp, võtta avaldus tagasi. Mis tulemusena on see, et see kaob ära, see pole kunagi olnudki. Ehk inimene pole puhkamas käinud, ta on kogu aeg olnud, et kuna EKRL officeril on isiklik vastutus, järelikult ta on kogu aeg olnud vastutav ja see, et keegi teine seal tegelikult vahepeal ülevalrikus ei muuda mitte midagi. Vist ei lubatud küsida enne, kui nagu mikrofoni ei saa. Aga me võib-olla sellest jube, see on hea naljakas lugu, et me sellest räägime. Ühesõnaga, kui me selle tegelikult nagu Raabile ära seletasime või nagu küsisime, et mitu korda ma siis nagu tegema pean, et meil on üks EKRL officer, kellega on deal selles, et ta käib reedeti koolis 2 aastat. Iga reedel on puhkus. Et nagu reedel panen üles, esmaspäeval ma saan maha võtsida. Et noh, sina natuke mõtlesid, ja küll mis läks valesti, et päris nii ei ole. Aga põhimõtteliselt see on siin samas juures. Ja nüüd tuleb sinna veel juurde, et sa maksad veel 4 kilo ka selle juurde, selle eest iga kord. Okei, nende muudatustega, mis ma kirja olin pannud, sain ma ühele poole. Mul on veel jäänud 2 slaidi, sellised natuke sügavamõttelisemad, ehk siis mis tegelikult päriselt muutub. Ma olen selle üritanud nagu välja kirjutada erinevast aspektist. Mis muutub ettevõtja jaoks? On see, et sinu turule sisenemise barjäär tõuseb tohutult nagu ebamõistlikult kõrgele. Ja mitte natuke ebamõistlikult, aga nagu kordades ebamõistlikuks. Lihtsalt sellepärast, et võrdlusmoment kõrval on kõik teised Euroopa riigid, kus ei ole sellist kõrget barjääri. Ehk siis Eesti regulatsioon muutub oluliselt keerulisemast naabritest, ettevõttel võib tõenäoliselt minema, kui ta tahab ellu jääda. Ehk siis siinkohal jälle, et meie oleme siin, räägime oma edulugudest, Wise, kes on Eestist ära läinud, TransferWise, mitte TransferWise, TransferWise ja FundWise.
siis neil ei ole ju enam Eestiga mingisugust sidet, aga kui küsitakse, räägitakse, et mitu ükssarvikut Eestil on per capita, siis kõik võetakse sinust üles. Aga tegelikult makse nad just minu teada ka Eestis, ma ei tea, aga minu teada nad miks peaks. Eesti tegevus mõnel ei ole. Et siis ettevõtja jaoks Eesti muutub ebaatraktiivseks kohaks oma äri ajada. Ja nii on. Mis rahapesu jaoks juhtub, on see, et jääb vähe turuosalisi, jääb vähe tööd. Mis tegelikult natuke läheb sinna punkti, et me mõtleme natuke isiklikumast plaanist, et praegune rahapesu siis näekad, kus ta pärit on. Ta tuleb finantssektorist, kus oligi 9 panka, ta kõik turuosalisi nägupidi teadis. Ja see oligi see mängumaa, et jääb seega umbes samasuguseks. Rahapesus muutub, palju ei muutu. Kliendi jaoks on see, et kuna kaob ära Eesti teenusepakkuja, aga sa tahad ikka oma Bitcoinist lahti saada. Sa võtad selle Lätist, Leedust, Singapurist, kus sa parajasti võtad. Ühesõnaga, see saab kõik ära tehtud, probleem on selles, et midagi valesti läheb. Siis sinu kaitset enam kui tarbijana, seda Singapuri ettevõtet sa ei hagi mitte kuidagi. Sinu raha sinna kinni jääb, siis ta jääb sinna kinni. Sinul seda Eesti riigi turvalist kaitset ei ole. Eesti riigil endal kaob ära ka kontroll näiteks infot saada. Praegu rahab saada välja küsimust, kui küsib, palju oli käive, kust raha pärit oli, milliseid rahapesu vastaseid meetmeid rakendasite. See on kõik ära, sellepärast et Eesti riik Lätist küsida ei saa. Ehk siis kliendi jaoks oluliselt tema positsioon nõrgeneb. Eesti jaoks on siis kadunud ettevõtted, surnud sektor ja maine kahju, sest nii on. Siia juurde on kaks sellist näidet, et kliendi jaoks, kuidas tema positsioon nõrgeneb. Ja kui palju sellest regulatsioonist üldse kasvanud, sest jäävad alles, kas need pakkujad, kes ei ole Eestis või need pakkujad, keda juhib regulatsioon. Neil on ka. Ehk siis me tegime selline me tegime koolitusele Eesti valitsusasutusele. Krüptokoolitust. Koolituse sisu oligi selles, et me tegime põhimõtteliselt IKO päriselt läbi. Siis kaevandasime mündid, tegime kõigile walletid, saatsime laiali, nad saatsid need omavahel. Ja et lihtsalt näidata, kuidas see protsess tegelikult töötab. Mis on võrgutasud ja kuidas läheb tehingute kinnitamine ja nii edasi. Ja meie salajane mõte seal taga oli see, et me teeme kõik selle ära ja siis ütleme, et saite walleti, saite raha. Aga kas keegi KYC tegi teile? Ma ei tegi, me ei teadnud, ma ei tea, küsitud. Ühesõnaga, null KYC ja meie tahtsime siis selle peale öelda, et vaadake, kui te võtate nagu Eestis teenusepakkujad ära, siis kaob see vähemini kontroll, mis praegu on ära ja võetakse see teenus, mis nüüd määrata. Ise tegite just kõik praegu silmpäevikud. Ja selle juurde me rääkisime neile ära ja siis küsisime, et vaatame suvi pärast. Aga kes see ettevõte oli, et kelle teenust nüüd kasutasime? Oskate pakkuda? Kus võiksime nüüd täiesti suvalise teenuse pakkuja netist? Kus kohas? Tiruväljak 2 oli saades. Üks oli Eesti ettevõte. Eesti ettevõte. Tal oli ka tegevusluba, mis minu mäletamist meil olemas. Null KYC, null midagi. Ta on täiesti huvitanud. Ehk siis see regulatsiooni kaitse. Ja mis ma tahaksin selle raabi juurde olnud nimelt jätsin siin ühe punkti, et jääb vähe turuosalisi ja vähe tööd, mis ilmselt tundub olema mingil määral nagu ka eesmärk omaette, sest kui vaadata ära Mäki väljaütlemisi, siis see on ka eesmärk, et väiksem turg on paremini kontrollitav, selles suhtes loogika ju töötab. Aga kui nüüd lugeda see rahapesu seadus korralikult läbi, siis tegelikult sinna samasse kohaldamisalasse jäävad, ehk siis need, keda siis peaks kontrollima, on kinnisvaramaaklerid, notaarid, pandimajad, kunstigaleriid. Rahab teenindada lihtsalt midagi, aga peaks. Ehk siis see on järgmine samm, kui ta läheb, et tegelikult ei jää osalisi nagu väga väheks, et keegi ei lähe ja ei ütle ju, et kallis kinnisvara sektor, mulle tundub lihtsalt, et teil on maaklerid liiga palju pannud kõik kinni. Võiks muidugi proovida, et päris huvitav vaadata, aga see lihtsalt tuleb vähegi kellegi. Aga siin sektoris millegi pärast tuli. See on see, mis muutub. Ja kuhu me peaksime jõudma?
Ja täiesti viimasena, et kriitikat teha on hea, ma tean küll, eestlasena on jube äge teise kallal norida, võta ole ise tee paremini, siis nagu ei tule välja. Aga et mida tegelikult meie teeksime teistmoodi või mis oleks meie nagu selline üldine suundumus, oleks see, et praegune turu, see probleem, mis meil praegu on, ei ole tegelikult kinni regulatsioonis, see on kinni järelevalves ja praktikas. Ehk siis nende regulatsioonide muutmisega, praeguse regulatsiooni pinnalt või praeguse õigusraamistikus oleks võimalik need samad probleemid rahulikult ära lahendada. Tehke korralik järelevalve. Keegi teab palju esimeses kvartalis, mitu järelevalve menetlust tegid. Et Eestis oli suur probleem rahapesu ja krüptoraha. Mitu järelevalve menetlust oli? Täpselt, 1. See oli Raido firmas, avastati, et kõik on korras. Et kus kohast et jätaks selle regulatsiooniga mässamise, mida on juba päris palju tehtud. Ära, sest praegu regulatsioon on okei. Ootame ära seda, mis Euroopast tulema hakkab, sealt hakkab niikuinii tulema. Ja ärme nagu mine seda teed, et me teeks mingis 8 aastaks vaheregulatsiooni, mida me teame, et niikuinii muutub. Ootame ära selle ja majandame selles nagu raamis, mis meil on. Tõustame järelevalvet, jumala eest me oleme nõus. Kõik need krüptoettevõtted sisuliselt on IT-ettevõtted. Nad on väga nõus ja väga võimelised andma raabile kõik seda infot, mida ta küsib. Samamoodi nagu käibemaksu puhul oli ju see, et meil oli suur probleem käibemaksu laekumisega. Sinna on tehtud erinevad IT-arendused, Maksu- ja Tolliamet. Väga hästi suudab praegu välja selekteerida, millistes kohtades või millistes ettevõtetes teha järelevalvet, kus on probleemid. 98% tehtud laekub nii automaatselt, ausalt 2% maksamet tegelikult. Ja siin sama asja. Absoluutselt kindlasti mitte keegi ei ole vastu sellele, kui rahab ütleks, et me tahame saada teie käest mingis kindlas formaadis, näiteks masinvõetavaid andmeid. Palun võtke. Ja tehke sealt pealt oma analüüsi ja sealt tuleb väga ilusti välja need, kes nagu petavad või millegi probleemid. Ja neid tulebki kõrvalt tihti võtta ja nagu luba ära võtta. Ja palun, ma kujutan ette, et kogu sektor ainult plaksutab selle peale, sest siis on nagu sektori puhastud. Ja seda saab teha suhteliselt, nagu saan aru, järgmine esine räägib mingitest tööriistadest, kuidas seda on võimalik väga lihtsalt ja kas nüüd väga lihtsalt väga kindlalt teha. Ja viimane punkt jah, et tõhustame selle süsteemi ära, mis meil on. See on olemas ja see on töötav. Ta võib-olla ei ole piisavalt efektiivne, aga ta on võimalik sinna teha. Ärme lõhuda lihtsalt niisama laiali, et siis nagu täiesti otsast peale hakata ja tõenäoliselt samasse kohta välja jõuda. Ühe asja jätsin veel enne ütlemata esine, et tegelikult selle juurde, et me tahaksime endale neid fundwise ja neid suuri üksalikuid, et meile õudselt meeldib rääkida neist edulood ja me tahame neid pidada omaks. Aga ka pangandussektoris lihtsalt, kui vaadates nagu trendi, siis kui ma lähen tagasi korra siia, siis see kliendi jaoks muutumine, see on tegelikult olemas pangandussektoris. Eestis on 9 panka, mai seisuga, et Eestis on 9 panka, aga ülepiirilised teenuseosutajaid on 321. Maksuasutusi Eesti omasid 10, ülepiirilised on 85, eraasutusi Eestis üldse ainult 2 ja mujal siis ülepiirilised 129. Ja siis tunne on nagu selline, et öeldakse, et me väga tahame, et tulge siia, tegutsege siin, teenindage meie kliente, aga jumal eest ärge meie litsensiga tehke seda. Et see tundub nagu olema selline suund. Hea või halb, iga enda otsustada, aga see tundub olema suund. See on kõige lihtsam slaid. Aitäh! Nii, ma aitäh sulle, Rene, kui kellelgi on küsimusi, toon kohe mikrofoni. Aitäh, väga hea ettekanne. Mul lisakommentaar, mul kõige rohkem sellest uuest seaduseelnõust meeldib see järelevalvetasu ja see tehingumaks, et kui me Coinbase on päris palju Eesti vastu huvi tundnud ja oletame, et Coinbase tegutseks Eestis, siis ma tegin väiksed kalkulatsioonid, et Coinbase'i päevakäive, tehingute käive on 7,4 miljardit
sellest 0,0035% oli 260 000, mis teeb 7,7 miljonit kuus lisatulu kraabile, mis on päris muljetavaldav nagu lisatuluallikas ja Coinbase'ile kindlasti üsna kallis lobiteenus. Kindlasti saad väga ilusad suvepäevad. Kas on veel kellelgi tule? Aitäh, et selle järelevalvetasu kohta lisaksin veel nii palju, et see on tegelikult arusaadav, et härra Mäeker tuli Finantsinspektsioonilt ja Finantsinspektsioon ju tegelikult elab selle eest, et pangad ja investeerimisühingud ja kõik, kellele Finantsinspektsioon luba annab, kõik maksavadki järelevalvetasu Finantsinspektsioonile. Et arusaadav, et härra Mäeker mingil määral kopeeris seda sätet siis. Aga mul on küsimus selle kohta, et kas te esitasite ka selle kontaktisiku muudatuse kommentaare sinna Rahandusministeeriumisse. Et see, et üks kontaktisik, üks inimene võib olla ainult ühes ettevõttes kontaktisik. Et ma olen täiesti kindel, et meil ei ole nii palju kontaktisikuid, pädevaid kontaktisikud, kes suudaks teenuseid õigesti monitorida ja enda kohustusi täita, arvestades praegust virtuaalvääringute teenusepakkujate arvu. Jah, aitäh. Küsimused esitasime küll. Mitte nüüd seekord, aga see oli ju tegelikult üks osa sellest vastusest ja sellest kommentaarid, kus me esitasime eelnõule siis, kui ta tuli kooskõlastamisele. Seaduse osa puudutasime. Tõepoolest, Eestis ei ole neid EKRL officer'e piisavalt, vähemalt neid, kes on teavad, mis nad teevad. Tulemus on selles, et niikuinii selles startupis on neid inimesi vähe. Viiene startup, mis on tegelikult suhteliselt palju, üks on EKRL juhatuses, üks on EKRL officer, ma saan aru, et üks pidi veel siseaudiitor olema. Need kohad saavad nagu otsa ja tulemus ongi see, et tegelikult EKRL officeriks määratakse kes suvaline selles mõttes, et kes seal on, kes tegelikult ei tea, ei taha ja ei peagi selle EKRL poolega tegelema ja selles mõttes midagi ei juhtu, see pool jääb lihtsalt tegemata. On see, ma saan aru, et see tuleb juurde, aga lihtsalt nagu taustaks selles mõttes, et praegu Raab väga hoolega eksamineerib neid EKRL officer'e, et ta tõesti ei tea saama, kui nad hakkavad ütlema, et ei ole piisavalt inimesi võtta. See on nagu nende juhatusliikmetega, et ei ole võtta ja väiksel ettevõttel on täielik raiskamine oma EKRL isikut. Peale sellele EKRL officer'il selleks, et oma tööd kvaliteetselt teha, peab olema mingi hulk neid samu tööriistu, millest rääkima hakata. Need on kallid. Ehk siis, kui ma olen pisik ettevõte, alguses mul üldse ühtegi tehingut ja siis poole aasta pärast mul hakkavad mingid tehingud tulema, ta ilmselt ei jaksa endale piisavalt kvaliteetselt nagu tööriista osta ja piisavalt palju oma EKRL officeri koolitada isegi, kui ta väga tahaks. Aga sellele oli tunnetuslikult või sellele muudatud ettepanekule oli väga suur vastuväis. Selles mõttes, et ma arvan, et see kahjuks jääb sinna eelnõusse sisse. Arvan ainult, ega ma ei tea, aga see on puhtalt selline tunnetus. Aga selliselt kontaktisikul ka mingisugune huvi selle vastu, et ta hariks ennast või tegelikult... Ma ei tea, päris ära kaob selles mõttes, et kui ettevõttel ta peab olema, siis ma ei tea, mida ettevõttel. Selles mõttes, et kui Raab tõepoolest eksamineerib ja hakkab lubasid ära võtma sellel alusel, et EKRL officer ei ole piisavalt tark või ei tea sellest asjast piisavalt palju, siis tulemus on see, et ettevõtted jäävad kohast ilma, et nad ei suuda seda harida. No ja peamiselt, et Raabis oleks see isik, kes eksamineerib vajaliku pädevusega eksamineerida. Mul ei ole piisavalt kommentaari anda. Aga jah, selle osakapitali kohta ma tahaks lihtsalt
kordan seda, mida ma ütlesin, et tegelikult see nagu see praegu on rakendatud väärtpaberituru seaduses, kus on kõik need tegevused eraldi välja kirjutatud ja iga tegevuse kohta peaks olema oma osakapital. Et see on tegelikult jah väga mõistlik, nagu ma aru sain, et mikas on tegelikult sama süsteem vastu, planeeritakse vastu. Aitäh. Nii, kellelgi oli veel küsimus, kas saab palun tõsta käe? Kuskil siin taga? Ei, enam ei ole. Ja, tule. Aitäh väga kihvti ettekande eest ja ka asjaliku loomulikult. Me kõik saame ju aru, et need kommentaarid olid väga vajalikud. Esimene küsimus oli mul see, et kui praegu teha tegevusloa taotluse muudatus, teha tegevusloa taotlus ja siis Raabiga kokkuleppel võtta see taotlus tagasi ja siis esitada uuesti koos puuduste kõrvaldamise uute andmetega, kas siis süsteemi ei jää märgata, et ma olen enne teinud taotluse? Et kas meil on see info? Lihtsalt see huvitav küsimus tekkis, et kui ma olen esitanud taotluse, siis just ma sain praegu teie jutust aru, et seda märget ei jää just kui sellest eelmisest taotlusest sinna alles, kui ma võtan selle taotluse tagasi. Jah, selles mõttes nüüd panin natuke raskesse olukorda, et MTR on selline, seal on palju sügavaid ja tumedaid kohti, kui ma igal pool käinud ei ole. Aga küsimus on selles, et kui sa tõepoolest, ma nüüd püüan lihtsalt oma kogemusest, mis ma mäletan. Et kui sa võtad tagasi taotluse ja selle siis, kui raam selles mõttes teab sellest, et ma saan aru, et jääb see märge, et on esitatud, aga mis andmetega, seda nad ei tea. Et siis on lihtsalt näha, et sellel kuupäeval oled mingisuguse muutmistaotluse esitanud, kas see oli puhkuse pärast või kolimise pärast, seda nad minu teada ei näe. Väga vabandan, et ma eksin. Ja see on nüüd see, et kui sa teed välja, et Raabiga kokkuleppel, siis nad fikseerivad ilmselt ära selle seisu ja seda on, kui telefoniga on kinnitatud, et näiteks tähtaegade arvestamisel, kui nemad paluvad midagi muuta, mis tegelikult ei olnud valesti, aga nad tahavad lihtsalt, ma ei tea, faile kuidagi kokku panna või midagi sellist, et siis nad ikkagi arvestavad alusena seda esialgse taotluse esitamise kuupäeva, kuigi MTR näitab siis nagu jälle järgmist kuupäeva. Aga kui sa võtad ise nagu see poolnaljaga tehtud näide sellest puhkusest, et kui sa vahepeal võtad tagasi niimoodi, et MTR-ist sa võtad selle taotluse ennem tagasi, kui Raabi ametnik seda näeb, ma väga sügavalt kahtlen, et see kunagi kuhugi jõuab. Miks siis see tähendab, et meil on tegelikult ju suhtluskanalil natukene aegunud, arvestades meie tänaseid vajadusi? Ja millal sa viimati käisid seal MTR-is vaatamas? Eile. Kui kiire see oli? Ma olen harjunud. No hea märgi, ma ei oska midagi öelda selles mõttes, et jah, MTR on aegunud, seda kõik teavad, millal seda nagu alternatiiv tuleb või seda nagu muudetakse, pole õrna aimugi, aga MTR on kas või selles mõttes tootelt vananenud, et juhatuse liikmed CV-d, äkki sa pead 3 kohta eraldi üles laadima loalaadusele, milleks nagu ta EML isiku, ta ei suuda ka nagu viskasutada juba sinna samasse taotlusse sisse pandud näiteks aadressi andmeid, mida peab nagu uuesti tegema. Jah, ta on vananenud, seda kõik teavad. Kõigepealt lisada, et pangakontole jälg -4000 edaspidi. Jah, ja riigieelarvesse jääb +4000. Kas ma võin veel küsida? Ma tahtsin küsida seoses selle EML officeri uue seaduse punktiga, et edaspidi võib olla ainult üks kontaktisik, et kuidas me näeme seda tulevikku siis, et kas me näeme siis selliselt, et täna juba on palju ettevõtteid, kus see töökoormus on üsna väike, just eriti, mis puudutab startup'e, et seda töökoormust ei ole isegi ühe töö täiskoormuse vallas, aga kui nüüd konkurents, kuidas öelda,
muutub oluliselt, oletame, et kui täna üks EML officer teenib võib-olla 5 firmat, maksimaalselt mõni ühte, aga ütleme, sealt need summad, mis selle inimese teenuspakkuja kontole laekuvad, on ju üpriski suured ja kui me nüüd näeme, et see tasu kaob ära, siis palgad tõusevad ju märkimisväärselt. Oletame, et see võib olla vabalt näiteks 400 eurot kätte, on ju, küsitud, alates uuest seaduse jõustumisest. EML officer, kes töötab näiteks, peab töötama, tähendab ta märgib, et ta töötab täiskohaga võib-olla, aga tema töö sisu võib-olla on hoopis 10 tundi nädalas, on ju. Et see on ju päris suur probleem. Ja ma tahtsin küsida või arutada, et kuidas te näete, et kas siis Lauk soovib, et ütleme, chief EML officer oleks siis see kontaktisik ja siis need, kes seda päris tööd teevad, siis need on siis, ostetakse sisse teenust või kuidas seda nagu, kas te olete abiga või Rahandusministeeriumiga sellest rääkinud? Kui küsimus on, kas ma rääkinud nendega olen ei ole. Kas ma selle struktuuri peas ehitanud olen küll. Ehk siis sa viitad sellele, et EML officer või seda kohustust võib täita, siis kas EML officer või struktuuri üksus. Sellisel juhul struktuuri üksuse juht, see nii-öelda kontaktisik. Ehk siis sisuliselt täidaks selle kriteeriumi ära ka siis, kui meil oleks struktuuri üksuse juht, keegi näiteks juhatuse liige ja siis see pädevus tuleks nagu jah, selle struktuuri üksuse seest, millel ei ole enam reegleid, aga see on selles mõttes selline juriidiline sõnamäärane, mida ilmselgelt proovitakse, kui see auk sinna nagu jääb. Aga ma kardan, et tulemus on see, et nagu praegune vaidlus, et kas peab olema tööleping või võib olla teenusosutamise leping. Raab lihtsalt otsustas, et nemad küsivad töölepingut ja see on ainult variant, minna vaidlema, aga Raab juba vaidlema mõtet, et see väärimi kaua seisab. Ma väga loodaks, et see käib kohtust läbi. Ma saan aru, et kuidagi just niimoodi, et Raavil äkki tekkis neid kohtuasju määrada. Ühishagi oli ja mis puudutas nüüd neid 8 ettevõtet, äkki läks praegu kohtusse, Raab ei saanud, või ei täitnud nagu seda 20 kohustust, siis ei teinud, ei menetlenud ära taotlust ette nähtud ajaraamus. Ehk siis tuleb juurde neid. Õigus küsimus. Et seoses nüüd selle eilse kohtumisega, et mis mulje nagu üldine jäi, kui avatud nad on nendele muutustele, selles mõttes, et kas nad on avatud üldse need ettepanekuid või tuleb üle vaatama või neil on kiire, et mis seis on täna? Eestis, kuna see ei olnud päris avalik kohtumine, siis ma nagu väga, ma ei tahaks anda mingisugust seisukohta selle kohta, sest ma ei tea, mis on. Isiklik tunnetus on kuskil kahe vahel. Ma saan aru, et tegelikult mingil tasandil on olemas see valmisolek mõelda üle, leida paremaid lahendusi ja et kõrgemal tasemel meil ei ole eraldi eesmärk käru keerata. Aga teisest küljest on see aeg hästi oluline faktor, nagu te teate, Eestil on mõnivad hindamine parajasti käsil, mis on nagu ministeeriumi vaateliiklist hästi suur oluline punkt, asi, eesmärk. Ehk siis ma ei tea, kumb on tähtsam, kas teha nagu enam-vähem hea ja töötav asi või siis proovida mingisugusest tähtajast kinni hoida ja teha mingisuguseid regulatiivseid muudatusi, lihtsalt igasugused äkki proovime. Ma ei tea. Väga sügavalt loodan esimestest. Õnneks ei ole seal nagu lihtsalt rumalad inimesed vastatud. Täitsa on. Tere! Minu küsimus on seoses sellega, et seaduseelnõu puudutas ka seda, et keeld osutada teenuseid välisriigis ilma Raabi eelneva nõusolekuta. Et kuidas, kas see oli ka nagu arutluses Rahandusministeeriumis ja äkki oskate kommenteerida? Kas see jääb sisse või? Jah, ei, seda me eile, seda rohkem puudutanud ei ole. Et sellele me juhtisime tähelepanu oma tagasisides, nagu ma saan aru, Krüptoraha Liit. Aga rohkem ma sellest ei tea, kas see jääb või ei jää. Tundub peale nagu rumal.
samas on ju tegelikult Euroopa põhialustala on sellega vaba kapitali ja teenuste liikumine. jah, selline lause oli ka meie tagasisides olemas umbes, et jah. tere, Andis Estonia poolt siis aitasin kirjutada seisukohta, et selle slaid me nägime oli väga leebe sellega, mis tegelikkus on. Et ma küsin ühe teema juurde, millest läbi jooksnud veel, et meie hinnangul olid selles eelnõus veel üks suur üllatus, et reguleeritakse ka nii-öelda tugiteenused. Et ma küsin, et kas te eile selles vestlusel oli jutuks lihtsalt, mis see tugiteenus tähendas selle eelnõu mõistes, see, et kui sa teed turundust tuge IKO-dele, siis peab olema tegevusluba 350 000 osakapitaliga. Lihtsalt kommentaarist, kas see oli jutuks või seda ei, sellist ei mahtanud ajal. Need oli. Vasta seda selliselt kõige alguses. Meil oli see jutuks selles vaates, et me peame klassifitseerima virtuaalvääringu teenused. Praegu meil on 2 teenust, nüüd tuleb 3. juurde ja selles 3. teenuses oli siis kirjeldatud ka just teie poolt mainitud need tugiteenused. Aga meie ettepanek, mis me nüüd täna õhtul sinna veel ära saadame, mida homme lubati siis tõsiselt kaaluda, seal me oleme ette näinud selle, et nii nagu Mikas on neid klassifikatsioone vist 5 või 6 virtuaalvääringu teenustel 6, jah, et me võtaksime need üle. Sellisel juhul me saame diferentseerida kõiki teisi osasid ka ja turundus ei peaks olema selle litsentsiga kindlasti kaetud. Lihtsalt kommentaariks, et me liitsime kokku ka töökohad, mis lahkuvad peale seda eelnõus 1 kuu vastuvõtmist. Ja miinimumnumber oli 600 ja kus kõrval töökohtadega suurusjärk 1000. Just 1000 töökohta lahkuks Eestist Finants Estonia liikmete arvutuste kohaselt. Just, ja need ei ole need kõige madalamapalgalised töökohad. Kas on veel keegi, kellel on küsimusi? Okay. Tundub, et mitte, siis teeme veel kord suure aplausi Rene Laukile. Aitäh väga meeldiva esituse eest. Ja järgmisena tuleb meil, kutsume siis we're going over to English and we have Barbara Halasek who will speak to us and talk to us about blockchain analytics. What is the solution there and what can be done? Thank you. Oh, it works. Amazing. Okay. If you share it here. Oh, good. And everybody who are sitting there behind the computers, you now will see the real screen sharing because a Mac is Mac. What to say? Okay, Barbara, here is the mic. Thank you. Let me start with what I'm not going to do today. I'm going to welcome you in Estonian. Usually when I travel and I speak in foreign countries, I try to learn the welcome by heart and then say it on stage. But yesterday I found out that Estonian has 14 declination cases. So I figured out that whatever I learn, I will make a mistake. So hence no Estonian, straight to English. My name is Barbara Halasek. I'm head of regulatory affairs at Krüptofirmade, the analytics company. And today what I am going to do, or what I'm hoping to do, is to show you a little bit of magic, show you how blockchain analytics tools, in particular our tools, can build safer crypto asset space, safer industry, protecting both virtual asset service providers and helping regulators, and also protecting individuals. I have slides prepared, they will be shared with you, but rather than going through the slides, I will jump into the tool and show you how it works and how you can benefit from it. Okay, so what I have here on the screen is the slide that I've used recently talking about blockchain analytics to people from traditional fiat industry, where I actually come from banking space. And that was shared with the lawmakers, with the regulators, trying to explain to them the difference between traditional finance and blockchain. Hopefully, well, I know that today I don't have to go through that, so I'll just jump straight into the blockchain and
coming back to a second, in traditional finance, we see only one aspect of the flow of funds, right? We see only what happens between two financial institutions. In the blockchain, the transparency of blockchain allows us, as you rightly know, to perform the source of funds analysis through the whole chain. Now, you may ask yourself why to utilize the tools if you have Blockchain Explorer, if you have Etherscan. To have the right protection, you also need data, and this is where we come from. So rather than just seeing the flow of transactions, which you can do using internet, using explorers, we couple that with a large set of data that we've collected over the last 4 years. And with that data comes the classification of different risks that we see on blockchain addresses. We classify that in 4 categories, as you can see on the screen. We look at nexus to sanctions and terrorism. We look at nexus to links to crimes. We also have algorithms monitoring for transactional patterns, behavioral patterns on the blockchain. And last but not least, we look at the owner risk, where we know the owner. Starting with utilizing our tools for virtual asset service providers and financial institutions, the best thing for you as a virtual asset service provider, as crypto exchange, as service provider accepting crypto, sending crypto, is to know who you're dealing with, what address you're dealing with. And in terms of the AML requirements, you need a thorough understanding of that to meet your requirements for client due diligence and to meet your requirements for source of funds. Now, let me jump into the tool. Second, I'll find an example to show you. So before accepting the funds from blockchain address, you can do some magic with our tool and find out what is the risk assigned to the address and what are the risk factors you're dealing with. So first of all, you can see straight away whether the risk has been assigned as high, medium, low, but it doesn't end here. You have the full list of the risk factors we've identified on a given address, and you have access to actually see where that risk came from. So where we say that an address had some funds received, asset received from darknet market, we don't stop there. We'll show exactly from which addresses, how many hops away, what was the asset equivalent in US dollars. So from the AML compliance officer perspective as virtual asset service provider, your job is much nicer and much lighter. You don't have to basically dig through the whole blockchain to find it out. And you're meeting your AML requirements, plus you work less. However, there are some cases where you will have to perform more thorough investigation as an AML compliance officer. There are cases when you'll have to submit suspicious activity report, and this is where the actual digging and analysis comes in. Again, with blockchain analytics tools, and our tools in particular, that comes much easier. Let me show you again some magic. I will use one of the examples that I keep using in training. Okay, so I'm looking here as an Ethereum address, and as an AML compliance officer, I want to investigate the source of funds. I want to know where the funds from that address come from. So I'm seeing here the big transfer of almost 4,000 Ether.
And with just one click, I can go through the whole chain of the transaction, analyze every single hop, and through my analysis, and I can go on and on, I will find out the tainted source of funds. In that case, it was hacked from Krüptofirmade. So yeah, it is a little bit of hypnotizing to work with those bubbles. It does need a little bit of practice, but once you grasp it, it's actually fun. Okay, so I'm switching between the slides. Okay, so you've done your due diligence analysis as an AML compliance officer. You've identified some suspicious activity. You have the tools to report to analyze your suspicious transaction. But then there comes the requirement for ongoing monitoring. So as a VASP, you have the obligation to monitor on an ongoing basis your clients, their transactions. And this is where we come with monitoring panel that allows you to input the addresses you want to monitor and be notified of any new risk factors we see, we as in the system, I mean, and to be notified of any transactions as per your definition, what you want to see. Okay, so I went through the tools from the eyes of an AML compliance officer, but not all of us here in the room are AML compliance officers. So what is the benefit for you as an individual in the use of blockchain analytics? And there are basically two main things I would want to pay your attention to. First of all, as individuals involved in crypto, sometimes we invest, sometimes small amounts, sometimes large amounts. Sometimes we buy crypto, not only from cryptocurrency exchanges. In some cases, we do it over the desk, over the counter. And whenever you deal with large sums of assets, it is strongly advisable to have the tools to check what address you're dealing with. So as an individual, you're not an obliged entity, right? You don't have to do that. But if you have the tools to see whether or not the address you're dealing with is a scam address, fraud address, mixer address, and many others, you'll have the tools to do so. Now, let's suppose you haven't done it and you actually fell a victim of a scam. There's still something you can do about that. We have developed a tool to track the assets in real time, and we help our clients who sadly have been defrauded, lost their funds, not small funds, especially with BTC reaching an all-time high. So what we are doing is providing you as an individual with a tool to track your funds real time. Now, what benefit does it give me, you can ask? My funds are stolen, that's it. Not necessarily. So bear in mind that virtual asset service providers, exchanges, they have AML obligations. They have obligations to freeze the assets if they come from illicit sources. So what we do is we trace the stolen assets in two categories. We look at the assets that have actually hit the regulated exchange or virtual assets provider in a wider sense, and those assets which are still sitting in unhosted wallets. Now, what happens when your assets actually hit an exchange? This is where your hopes rise, because with that knowledge and with the help of lawyers, you can issue an order, a freezing order to the exchange and get your funds back. Now, this is not a short process, but we've seen it, we've went through that, we've seen it happening. It does have positive results. So that's something you may consider if, unfortunately, you fell a victim of a scam
or fraud. Okay, and just very briefly, last but not least, our tools can also be used by the regulators and FIU, financial investigation units. So from the regulator's perspective, they have their job to do as well, right? And they have to. So their job is to monitor virtual asset service providers. Their job is to actually oversee that the system is working properly. And using the same tools that virtual asset service providers are to meet their AML obligations, our coin from AML tools, they have the ability to monitor the activity of virtual asset service providers. So within that, one of the key elements that the tool gives them is the monitoring element. We work with the regulators who input the addresses of the monitored entities, the hot wallets, the deposit wallets, and they have, well, one-click view of what's happening in those wallets. So this is where the regulatory space changes as we speak. In the traditional space, the regulator needs to do scheduled reviews, need to ask for access to the bank's funds, to the documents. With blockchain analytics, they can actually do it real time without even informing us. They can basically see what's happening in the wallets. And just very last thing, we also work with the law enforcement agencies on the very same thing I showed you in relation to the individuals on asset tracing. And what's really worth mentioning here is we have the experts in fraud investigations who developed a thorough, comprehensive method for tracing stolen funds. So from the perspective of recovery of funds, it is not an easy task to prove at the court that the funds are actually illicit. And for that, you need proven fraud investigation methods. We use 5 different methods, and then using those 5 methods, we take one result. So we compile the results of 5 fraud investigation methods and kind of prove that what we show is compliant with those methods. As you can see on the screen, without going into the details, using just one method, you may get incorrect results. Using 5, you have more certainty that the funds are actually traced properly and that you will get them back. Okay, I think that's it from my side. I have the tool in front of me. I have lots of examples to show, but I'm really looking forward to hear some of your questions. Either way, I can talk about that for ages, so you'll have my contact details. Please reach out to me if you want to know more. Hello. Can you be more specific in methodology regarding assessing of this criminal or another addresses? Sure. How you understand that this or another crypto address is corrupted or something like this? Okay. That's a very good question. It's not easy to it's not easy to design. Let's put it this way. That's why we are where we are. It took us some time to design a most comprehensive methodology. So we have a team of data analysts looking at. Let me actually go back. Looking at, first of all, the activity on the blockchain, then scrapping on a daily basis deep web and darknet for addresses that are linked to crimes. What I mean by that is if we spot that an address has been used as a deposit address to buy narcotics, to buy arms, it goes straight into our database. Same with our partners network. So apart from scrapping the deep web and obviously using publicly available sources, normal internet, we also have our network of partners and clients who inform us
about the addresses that have been used for illicit purposes. So for example, if we have a client who's a protocol, once they are hacked, they would notify us, give us the addresses involved, we put it into our database. Then we also have our own investigations, something I've mentioned that we do for individuals. We also do it, actually mainly we do it for institutions. It's called Reclaim Crypto, where we do the asset tracing and asset recovery. And that is also one of our proprietary sources of information. Public sources I've mentioned. So that's the data. We take the data, and then we have a set of algorithms looking not only at that black and white data of, okay, this is illicit address, this is not, but we've also designed algorithms to monitor for potentially suspicious activity. This is what I had here as transactional patterns. So an example would be sending exceptionally high fees to miners, or multi-put input-output transactions, or quickly released incomes on the addresses. These are just a few examples of the patterns that we recognize, and we're able to see which of them are potentially suspicious on a given address. So that gives you the information on a specific one address. But then, with the beauty of blockchain and the fact that everything is traceable, we can make sure that whichever addresses had interaction with that address are also marked accordingly. So if an address received assets within, say, 15 hops from an address that we mark as high risk, that would also come into the address you're looking at. 1 second. Thank you. In CoinMarketCap, we can see today, from my mind, 12,900 different coins. Thousands tokens is not set up yet in CoinMarketCap. How many integrated in your platform? Right, at the moment is slightly over 4,500, and that relates to both blockchains and tokens on Ethereum, ERC20. So yeah, there's still more that we need to cover, obviously. We recently integrated Cardano, we're the first ones to do so. We are looking at Polkadot at the moment, and a couple of different blockchains. And in terms of tokens, to answer your questions, yes, the number is huge, and basically new tokens are coming up every day. So we are looking at the main ones. As I mentioned, currently 4,500, slightly above, but the number is growing. Okay, so next question regarding this methodology of investigations. Is there any external control measures of such investigations and the database which you make for this risk assessment? Okay. At the moment, short answer will be no. There is a list issued by OFAC, the sanction list, which is currently the only list that has blockchain addresses. There's the sanction list. There is no international standards per se for blockchain analytics companies. That is not to say they will not emerge. We'll see how the industry develops. However, we do have, let me put it this way, there are people at the top who see differences, who see how different blockchain analytics companies work. We are working closely with Financial Action Task Force, and one of the things we've done for them was to perform set of data sets, analytics, for their 12-month review, second 12-month review of virtual asset service provider industry. Those results were published, if I'm not mistaken, June or July this year. And if you look at those results, they do differ between the companies. Not hugely, but there are differences. And there's a couple of reasons for that. First of all, we apply slightly different methodologies. So when I told you about the number of hops, I should mention, CoinFirm has been built by compliance
compliance professionals. Obviously, we have engineers, but the founding mindset was the compliance person. So when we look at number of hops, we don't set limits per se. We want to make sure that whatever illicit activity happens is transferred all over the blockchain. Whereas some companies, they have cut-off points for hops, and they would look at, for example, 5, 6, 8, 10, up to 10 hops. Other differences, obviously the set of data. We've been in the market for 5 years now. Actually, a little bit more, but operational fully for 5 years. And that's the amount of time that we've devoted to scrap the data, to get the data out there. Does anyone else have any questions? Yes. Thank you. As I understand, you have the offices like in Coinfirm offices are in Poland, UK, Canada, Japan. How is your company's cooperation with the public service providers like FIUs? Are they cooperating, or is it the same as we have in Estonia, that so different level? It depends on the country. There are some engagements that we have with FIUs that I cannot speak about for obvious reasons. We've been asked not to, and obviously I respect that. There is one which we've agreed to publicly announce, that's with Gibraltar. So we're working with their FIU. Well, they are using our tools, and the regulator is using our tools that I can speak about openly. I think your question, if I understand correctly, your question was also around their attitude as the regulators. So this is where I think we're particularly active. We're making sure that whenever there's an opportunity to educate the regulators, to educate the lawmakers, we do so. So we devote significant amount of time to attend the meetings that we can, in terms of having an open discussion channel to share knowledge. But yeah, in terms of the commercial agreements, that's the only one I can speak about. No, thank you. But what would be your company's suggestion for Estonian FIU? How can your company, for example, help them? Maybe some of them are listening right now. Okay. Well, in different ways. First of all, with our tools, the FIU is equipped to monitor the activity of virtual asset service providers. So the concern and the fear that the activity of virtual asset service providers cannot be effectively monitored sort of goes away. I would actually say, looking from a compliance perspective, with blockchain analytics, the regulators have way more oversight than in traditional finance, both in terms of the comprehensiveness of data that they can see, but also in terms of reacting real time. So imagine, from the regulators' FIU perspective, in traditional finance, if a bank receives funds from a sanctioned source, the only way for you as the regulator to find out is if they report it, or if you perform a control and you find it. With blockchain analytics, you can monitor the addresses of virtual asset service providers, their hot wallets, deposit wallets, whatever has a blockchain address basically, and you can instantly get an email notification the moment a risk factor appears on those addresses. Right, so first of all, it's full transparency, so way more confidence in my view than in traditional finance, and then time saving, right? You don't have to actually organize the visit, ask for the documents, ask for the system's access, etc. I've been through those controls on the other side, working in banking. It is hugely time consuming for both sides. And
that is reduced at least to some level here. Thank you. Anyone else who has questions? Okay, yes. Thank you. Also, at the same topic, as we are all here to hope for the better future for Estonian crypto business environment, and we hope that Estonian FIU is willing to cooperate with such service providers, for example, like your company. It's good to hear that there is already some positive feedback regarding cooperation with public service, similar like FIUs. But what would be, yes, again, like if someone from FIU is listening right now, what would be the cost for them? Is it like right now there are people working there checking things? So could you give them an example how they would really save some governments would save money, actually, for example, cooperating with a company like you, maybe? Yeah. Okay. Valid question. In terms of the costs, I'm afraid I won't be able to give the exact numbers here. We have different licenses that differ in terms of the usage. So to give the number quotation, I will first have to understand the perceived usage, as in numbers of VASPs to be monitored, numbers of addresses, etc. But what I can say, and I'm definitely going to say the same, speaking to the officials. At Confirm, we provide, well, we're so open to cooperating with the public sector that we're happy to provide free license for some time, to be decided for how long, for the public sector, for the regulator, to basically get their hands dirty with the tool and see themselves get comfortable with what possibilities that gives. And I hope seeing things in practice actually, opens the eyes and kind of makes you comfortable and makes them comfortable, as in seeing that crypto asset space can actually be monitored even more effectively than traditional finance. Any other questions? Seems like no. Then let's give a round of applause for Barbara. Thank you very much for this presentation. And that's about it with our event tonight. Ma ei tea, kas rääkida nüüd eesti keeles või inglise keeles. Igatahes ürituse salvestus tuleb hiljemalt homme Estonian Cryptocurrency Association YouTube'i channelile, kus saate kõik selle üle vaadata ja juhatuse esimees ütleb ka meil paar sõna. Yes, first in English, that tomorrow we will have a meeting with Ministry of Finances with Barbara, and Barbara will introduce the possibilities to trace bad activities in blockchain, that they will have better understanding. Ma ei tea seda eesti keelde tõlke, meil kõik räägivad inglise keelt, kes blockchainiga tegelevad. Ja hoiame kokku ja loodame, et meil on põhjust ka parematel teemadel kokku tulla. Üks asi, mis ma tahaksin öelda, et Maksuametiga oli meil täna vestlus ja on toimunud muudatused võrreldes sellega, mis oli meie ühel maksu teemalisel seminaril. Maksuameti lehel on need üleval, ma palusin, et nad teeksid meile ka meie lehele pöördumise, et vaadake neid üle, eriti kui te firma nimelt eraisikuna oma krüptot kauplete. Ja pange seda tähele, me teeme selle kohta veel avalduse, aga jube teemadest, kui me saaksime rääkida rohkem sellistest teemadest, mis oleks praktilised küsimused ja mis arendaksid meie kõikide silmaringi ja et me saaksime kõik oma maal rikkamaks. Aitäh teile, kohtumiseni! Järgmise ürituseni, kuu pärast.